ntsa prat ra na, mayat maya npawt rai, sak hkrung lam a ru gindai, hkringtawng kaja garai hpan da ya. Nli kaja gun nga ai, anhte wa la ni rai nga, amyu a kawa, sat sang kung ai wa, grau htum dik ai wa, manu dan ai myu a kawa la. Mungdan up na kawa la, dinghku daw hpung daw nu rai, kashu kasha bau maga, makawp maga lam woi ni shawng wa. Sutgan hpaga awng dang hkra, sha na lu na n tsang ga, sut su ai kawa, gap ba ging ai wa, magrau gang ai wa, dinghku bau na anhte kawa la. Dinghku a hkinjawng wa, amyu yawng a kawa la, tsawra myit, shawang myit dang lata ra. Yak hkak jang jau hkrun lam hta, n hkrit n san myit ja ja, shang mat ai myu mungdan anhte gaw kam na. Hkristu hta n-gun kaba, hkum ding num rawt jat wa hkra, shakut na, lam woi awn na kawa la. KBC magam jet ai kawa la. Kamja zet ai kawa la, myit sawn zeng yan sum dam ai, hpang hkrap ai lam hpa nna, ra lakam dem makam myit kawa. Nanghpang lusha san kau na, myu mungdan hpe gaw hkap na, hpaji gring kawa, myit sumnung ai wa, sadi dung ai wa, anhte yawng a tsawra kawa la. Dinghku a hkinjawng wa, amyu yawng a kawa la, tsawra myit, shawang myit dang lata ra. Yak hkak jang jau hkrun lam hta, n hkrit n san myit ja ja, shang mat ai myu mungdan anhte gaw kam na. Hkristu hta n-gun kaba, hkum ding num rawt jat wa hkra, shakut na, lam woi awn na kawa la. KBC magam jet ai kawa la. KBC a kawa la, lam shagu dat shakut na, amyu mungdan grin nu grin sa labau jaw ni hpe gaw kap na, makam masham hta n dam, namawm lusha hpe hkum jam, tengman lam hpe galoi n dat, n ru ai hpe gasat gasat, dinghku hpung ni shing chen chen ja, madu jan hpe tsawra ja, aha, aha, ye, sharai, sharai, dinghku kawa, hpung wa kawa, myu wa kawa, mungdan kawa, dai gaw, dai gaw, KBC a kawa la. Hkristu hta n-gun kaba, hkum ding num rawt jat wa hkra, shakut na, lam woi awn na kawa la. Hkristu hta n-gun kaba, hkum ding num rawt jat wa hkra, shakut na, lam woi awn na kawa la. KBC magam jet ai kawa la. KBC magam jet ai kawa. anhte kawa la, awng dawm ai mungdan, gawgap nga ga ai, grau dum salu myu tsaw myit jung da. Amyu hpe tsawra ai anhte kawa la, dinghku hpe makawp ai anhte kawa la, ang grin ai mungdan, ap nawng daw jau let, let hkrup ra ra anhte gawgap ga. Nang ngai chyin sai i, gwi ai i, amyu mungdan gawgap na, nachying seng yang hkam ra na, numsha ni a shawng lam gaw, myit mada shara, myit mada shara, magrau grang ai, marai hpring ai, atsam rawng ai kawa la, ap nawng daw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng de sa, teng nga ai magam, lakam htawt hkrulam, myit mada ai Wunpawng mungdan, rawt malan ai anhte numsha teng nga ai hte lawt lu hkra, gawgap tinang mungdan ahkaw ahkang hkam maga, awng padang jaw ai, Yehowa Karai, anhte a kamhpa shara rai nga. Hpyen masa mung masa, sut masa numsha la, nga bra madang hpaji ni. Dai online ganghkau ntsa kaw na anhte sharin hpawng lamang hpe e galaw nga ga yang, anhte a lamang mahkyen a ntsa Karai Kasang wa chyeju jahpring ya nga rit, akyu hpyi ap nawng ga ai re. Karai Kasang wa e, ya dai na de na ahkying aten hta gaw anhte tsawra hkungga ai, sara kaba hkyen lajang tawn da ai, Karai Kasang nga nga ai gaw, mungkan ting chye nga u ga, ngu ai ga baw hta mahta nna anhte sharin jin hkam la na re. Sara kaba hkyen lajang tawn da ai, mungga ntsa hta e tim Karai Kasang wa chyoi pra ai wenyi lam woi awn ai hte, anhte kamsham ai KBC shingwang kata hta shanu shingdi ai kawa ni yawng hkra, myit n-gun atsam lu la ai, sung htum ai jahtum mungga she tai wa lu ga, chyoi pra wenyi anhte kawa la ni hte rau lam woi la rit, ahkying aten mahkra hpe, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang dang let ap nawng ai hte, hpang wa na ga Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte ndai ten kaw na gaw, anhte tsawra hkungga ai, anhte KBC a sara hkawn rai nga ai sara kaba, Reverend Lashi Laja a aten rai sai, sara kaba hpe aten ahkying ap ya sai re. 13. 13 lang na, KBC kawa la ni a, anhte sharin hpawng kaba hta e shang lawm lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ya ndai kaw e anhte kawa la ni a hpawng hta ga baw rai nga ai, Karai Kasang nga nga ai gaw mungkan ting chye nga u ga, ngu ai ga baw hku na, anhte KBC kawa la komiti ni, ngai hpe aten jaw ya ai majaw i, anhte KBC kawa la komiti ni hpe mung chyeju dum ai hku re. Chyum ga npawt gaw, anhte 1 Samuela laika, daw kaba 17, kaji 46 kaw lawm ai, Israela amyu hta Karai Kasang nga nga ai gaw mungkan ting chye lu na mara ai, ngu ai hte, Esaia laika daw kaba 60 kaji 1, rawt u, htoi tu u, na a nhtoi du ra ai. Yehowa a hpung shingkang na ntsa e dan hkung nga ai. Ya ndai Chyum laika hpe anhte yu ai shaloi e, Israela amyu a ntsa hta Karai Kasang nga nga ai lam hpe e shadan ai lam hte e, htoi rawt u, htoi tu u, na a aten, na a nhtoi du sai ngu ai hpe, ndai chyum ga ndai tsun ai lam re. Dai jang anhte ndai ga baw hpe e myit mang na matu, sadi ashe lai, 72 mi Zoom hte shang lawm ai ni yu lu na matu, she dat n mai taw nga. Mai sai i. Ndai gaw anhte kawa la ni a makam myit sat manga ka da ai, makam kri dung ai kawa, hkam kaja zet let ai kawa, sut su ai kawa, hpaji hpe tsawra ai kawa, amyu hte mungdan a kawa ngu nna, ndai hku na anhte galaw lai wa re. Ndai ga baw hpe e anhte lai wa sai 1900, 2000 ning grup yin kaw ai KBC a ndai la hpawn tai lai wa ai hpungtau Sayaw Pawlu gaw, ndai ga baw manga hpe woi tsun ai hku rai nga ai, woi galaw wa shaloi e, anhte gaw shi hpe san ai. Taw sara ndai galoi byin wa na hpungtau wa, ngu nna tsun ai shaloi e, shi hpa baw tsun na ta nga yang e, ndai gaw da ya hkyak hkyak byin na matu n re da, ya du wa na shaning 25 ning a hpang e byin wa na matu re. Nga jang gaw, ya gaw shaning 20 ning jan wa sai hku rai nga, yang gaw, anhte KBC kawa la ni shingran jaw da ai shingran ndai, ya tatut hkrang pru wa ai ten, rai wa ra sai hku rai nga. Dai jang ya ndai kaw e grau na gaw, anhte ndai lam hpe gaw, anhte ningtau mu madu shi tsun na re. Ngai gaw ndai kaw na kata lam kachyi mi hkrawk la na le tsun mayu ai gaw, ndai kaw e makam kri dung ai ngu ndai gaw ahkyak lami kaba re. Ndai makam kri dung ai ndai gaw anhte ahkyak lami kaba rai nna she, ndai makam kri dung ai gaw asak hkrung lam a matu ningpawt hkri dun rai sai. Ndai hkri dun n ngang jang, anhte Karai Kasang hte rau nga ai ngu ai lam ni byin pru wa na n re. Dai jang ya ndai kaw e anhte hkam ja zet let ai kawa, makam kri n dung ai sha hkam kaja taw sa i nga jang, dai mung yubak wa rai nga. Hkam kaja na yubak hkrai galaw hkawm rai wa baw re. Dai hte maren, sut su ai kawa, anhte makam masham hta n rawng ai sha, makam masham n rawng ai sha, makam kri n rawng ai sha sut su jang, yubak law law galaw mat wa na, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai lam n dan dawng mat na re. Hpaji hpe tsawra ai kawa, makam n rawng na hpaji hpe tsawra hpaji chye chyang jang, n re ai de du mat wa na re. Dai majaw, dai ni anhte amyu hte ndai mungdan a kawa ngu ai ndai mung, makam masham n rawng jang gaw, gara hku mung anhte kanu kawa tai lu na lam n nga ai. Dai a majaw, anhte gaw Karai Kasang a mying ningsang hpe e shadan na, shadawng na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan na, ndai gaw ahkyak ai hku rai nga ai. Dai majaw, ndai Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan shadawng lu na matu, anhte a asak hkrung lam hta e makam atsawm sha rai na gaw gap na gaw, ahkyak lam kaba re. Dai jang, ndai gaw anhte hte Karai Kasang rau nga nga ai hpe chye mu mada na, ndai ahkyak ai. Dai majaw, ndai kaw e anhte wenyi makam hta myi hpaw ai, wenyi makam masham hta myi hpaw ai, myi mu lu ai ngu ai ndai wa grai ahkyak ai. Rai she ndai kaw e, anhte lai wa sai ngai gaw, galoi ma ndai Karai Kasang hpe mu lu ai ngu na tsun ai shaloi e, moi 3 ning 300 ni, pya zat pya hpe galoi ma myit dun ai. 3 ning 300 ni pya zat kaw she hpa baw lawm a ta nga jang hpe, marai langai mi gaw, ndai man pyawng yu nga. Man pyawng yu ai shaloi e, shi hpa baw tsun a ta nga jang e, marai langai mi gaw Karai Kasang mu lu ai, ndai hte yu yang mu ai, ngu na tsun ai. Shaloi she, rai yang gaw, rai sai da, Karai Kasang ndai hku na mu lu ai rai yang, ngai bai yu yu na, ngu ai shaloi she, shi garai n yu yang e, dai madun ai la wa gaw, hpa baw tsun ai nga jang e, ndai gaw da, ndai man pyawng ndai hte yu yang e, myit san seng ai ni sha Karai Kasang hpe mu lu ai, maw yu yu, ngu jaw ai hku rai nga. Shaloi gaw, shi mada yu nna, shan lahkawng gaw mi dangrang hkat da lam nga, hpa baw nga a ta nga jang e, Karai Kasang n nga ai, ngu na manang wa tsun ai, wora wa gaw nga ai, ngu na tsun ai. Rai gaw, nang sakse madun rit. Kai sakse madun na matu gaw, ngai lajang da sai, man pyawng yu u. Ndai gaw yu jang, mu nan mu ai. Htaw gaw ngai pyi mu ai. Shaloi gaw, manang wa bai yu na shaloi gaw, ndai gaw yu ai shaloi gaw da, myit n san seng ai ni n mai mu ai, ngu na tsun ai. Shaloi she, yu ai wa gaw n mu ai ngu jang gaw, myit n san seng ai bai tai na rai, rai jang gaw, dai wa mung yu na, mu ai, mu ai, mu ai, mu ai, ngu na, Karai Kasang nga ai ngu hpe e, manang wa sakse hkam ai hku rai nga ai. Dai majaw, ndai gaw anhte myit dum ra ai, Karai Kasang nga nga ai ngu hpe anhte gaw mu mada ra ai. Ndai gaw ngai dai ni, ndai gaw e, lam yan, lam yan sanit hku na Karai Kasang nga nga ai lam hpe htawng madun dan mayu ai hku re. Langai, hpan hpajang tawn da ai lam hku na mu mada lu ai. Lahkawng, masha langai hkrai a asak hkrung lam hku na madun dan ai. Masum, masha uhpung uhpawng hku na shadan shadawng dan ai. Mali, Madu Yesu Hkristu hku na shadan shadawng dan ai. Manga, Chyoi pra ai Wenyi hku na shadan shadawng dan ai. Kru, kasa ni hku na shadan shadawng dan sai. Kru, sanit gaw majan gasat ai lam hku na madun dan ai. Ndai lam yan sanit hku na Karai Kasang nga nga ai lam hpe e matut na tsun na re. Langai, ndai kaw yu ai shaloi e, hpan hpajang tawn da ai lam hku na Karai Kasang nga nga ai hpe mu mada lu ai. Shakawn Kungdawn 19:1. Sumsing lamu gaw Karai Wa a hpung shingkang hpe gawn dan nna, lamu madin gaw shi a lata amu madun ya nga ai. Dai ni mung Karai Kasang a hpan hpajang tawn da hpe chye mu mada ai ni gaw, Karai Kasang a hpajang tawn da nga hpe mu lu na re ai, Karai Kasang hpe mu lu na re ai. Ngai ndai Chyum laika hpe hti ai shaloi e, hpa baw myit dum dum rai ta nga jang e, Memyu kaw, Memyu kaw kalang mi anhte maigan kaw na sara ni hte rai na, sa dam ai. Sa dam ai shaloi she, ndai maigan sara wa gaw, nampan sun kaw he nampan ni hpe shu yu, ngai mung yu gaw rai nga. Shi he ngai hpe tsun wa, laja da, nang wora nampan ni hpe mu ai i nga, mu ai le sara. Nampan dai ni wa da, Karai Kasang a lata maka gaw gade daram tsawm htap nga a hka da, shi dai tsun ai hku rai nga. Rai timung, ngai gaw mi nampan ni hpe yu ai shaloi, gara hku mu ai nga jang, amyan ndai ni mung nampan mung gaw chye hkai shatsawm da nga ma ai ngu yu ai hku rai nga ai. Dai shaloi na, ngai yu taw nga ai namchyim hte, shi ga dai tsun dat ai shaloi e, nampan hpe yu dat ai shaloi e, ningmu galai mat ai. Mi gaw masha galaw da hku na yu ai shaloi, tsawm htap ai shingni dai ram n mu ai rai timung, Karai Kasang a lata maka gade tsawm nga ta nga shi tsun dat ai shaloi, kaja wa, ndai shinggyim masha gaw galaw ai sha re, tu shangun ai, krup pru shangun ai, pu tsawm shangun ai gaw Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe n mu mada ai wa a matu gaw, shinggyim masha hpe sha mu ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe mu mada ai ni, mu mada ai asak hkrung lam kaw hkawm sa na, ndai gaw grai ahkyak ai, ngu nna sharin la hku re, ngu i. Rai nna, ya, ndai kaw e, anhte, Gai, rai sa, rai jang gaw, ya tsun sai hte maren, Karai Kasang hpe anhte gaw hpan hpajang tawn da ai kaw na pyi, Karai Kasang hpajang da ai ngu hpe mu mada dat jang, mahkra gaw tsawm htap mat wa lam, byin tai mat wa. Anhte shinggyim masha rai tim shada da yu nga jang gaw, tsawm ai htap ai lam ngu na anhte tsun ai shaloi e, Karai Kasang hpan tawn da ai shinggyim masha re ai ngu na mu ai ningmu hte, masha langai hku na mu ai ningmu gaw grai shai mat wa na re. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe mu mada ai myi hte, Karai Kasang nga nga ai hpe chye mu mada na gaw grai ahkyak ai, ngu na, nambat langai hpe ndai hku na tsun dan mayu ai. Nambat lahkawng daw hku na gaw, anhte masha langai hkrai, shinggyim masha langai hkrai a lam hku na anhte sharin la lu ai. Shinggyim masha langai hkrai a lam hku na anhte sharin la lu ai. Dai gaw, hpa baw rai ta nga jang e, ndai kaw ka tawn da ai, marai langai hkrai a asak hkrung lam hku na madun dan nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 17. Sarai a majaw Yehowa Hparau hte shi a nta masha ni hpe tsinyam kaba jaw wu ai. Ndai kaw, Abraham gaw Karai Kasang lata la ai. Sarai gaw shi a madu jan re ai. Hparau gaw ndai jan hpe yu ra jang e, san ai, Abraham hpe san ai shaloi, Abraham shi kajan re nga jang e, atsawm sha hpyi hkungran la. Dai shaloi, ndai hkungran la ai shaloi e, shi, Sarai hpe sa la dat ai hte, Karai Kasang gaw, ndai gaw, Yehowa gaw Hparau hte shi nta masha ni hpe tsinyam kaba jaw dat ai. Shaloi Hparau gaw shi tsinyam hkrum ai hte mahtai tam ai. Yang he Karai Kasang gaw shi hpe tsun ai, "Nang masha jan hpa na shaw ai?" Ngu jang shi kajawng mat ai. Dai majaw, ndai kaw e, ndai mabyin kaw yu ai shaloi e, Karai Kasang hte ndai Abraham hte Sarai yan la rau nga nga ai ngu hpe madun dan ai. Dai hpe Hparau chye na ai, dai majaw apyaw sha bai dat dat ai. Ndai yan hpe hkum hkra, ngu jang, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 20 kaji 3 kaw mung Abimelek, dai Abimelek mung mayat na tsun ai, Sarai hpe sa la ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe tsun ai, "Nang masha sasi rai sai da, hpa na masha num sa shaw ai?" ngu ai shaloi he, shanhte kajan re nga na rai nga ai. Dai majaw Abimelek chye mat ai, ndai masha ndai ni hte Karai Kasang rau nga ai. Dai majaw, shanhte hpe apyaw sha dat kau dat ai i. Dai hte maren, ndai kaw masum, chyum ga masum, Laban gaw Yaku hpe, "Na a man e ngai myi man pa ai rai yang gaw, naw hkring u, na a majaw Yehowa ngai hpe shaman ya nga ai, ngai dum ai da." Ndai gaw, ndai Yaku gaw, kawa shaman chyeju lu ai kaw na, kahpu hpyen ai majaw hprawng hkawm mat wa na, ndai katsa Laban kaw du ai rai nga. Shaloi gaw ndai gaw shi katsa Laban na kasha numsha ma lahkawng nga e, ndai lahkawng hpe sa la kau ang ai hku rai nga. Shingnan num hte nga gaw num mali rai mat ai. Shaloi he ma mung 12 rai wa, lasha ma. Rai jang he ndai kaw e, shi a galaw dat ai asak hpe yu dat ai shaloi, Laban chye ai. Ndai Yaku a Karai Kasang gaw Yaku hpe woi nga na, ngai hpe shaman ya nga ai da. Dai majaw Yaku gaw ngai nye wa nta wa sa na, ngu na tsun ai shaloi, kalang ta hkum ai, Laban. Ngai na a man e myi man pa yang, naw hkring u. Na a Karai Kasang ngai hpe shaman ya nga ngai dum sai. Ndai ga tsun ai. Dai majaw gaw, shinggyim masha asak hkrung lam langai hkrai a ntsa kaw mung, Karai Kasang rau nga nga ai ngu gaw shadan shadawng ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung dai hku shadan shadawng ai sha re ai. Dai ngut jang, npu na anhte bai yu dat jang mung, dai hte maren mu lu ai. Ya ndai kaw e, anhte ndai kaw kadai mu lu a ta nga jang e, Yawsep a lam, Yawsep, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 39, 5, 6 gaw, Yawsep a gawp e Hputihpa nta hpe Yehowa chyeju jaw ya nga ai. Marai langai mi a hkawm sa ai asak hkrung lam hta Karai Kasang rau lawm jang, dai shi woi nga ai nta ni shaman chyeju lu ai. Ningpawt Ninghpang 39 kaji 9 gaw, ndai Hputihpa jan gaw Yawsep hpe grai alau ai shaloi, ndai gaw Yawsep tsun ai ga re ai. Dai n hkru ai amu kaba hte Karai Kasang a man e ngai kaning rai shut hpyit lu na rai ta? Dai majaw gaw, Yawsep shi nan mung shi hte rau Karai Kasang nga ai. Atsawm sha hkam la ai, atsawm sha kamsham ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang ngai hte rau nga ai re ai majaw gaw, ngai ndai yubak n mai galaw ai. Dai majaw shi yubak hpe koi gam ai. Dai majaw, marai langai a asak hkrung lam hta mung Karai Kasang nga nga ai gaw, Karai Kasang shadan shadawng ya ai. Ndai hku shadan shadawng ya ai. Ya ndai mamwi ni hpe yu dat ai shaloi e, ngai gaw ya America kaw du taw nga ai, anhte sara hpaw wung, salang hpaw wung brang hpe dum ai, i, kalang mi anhte htingnai ginwang kaw e, Chyum laika wa sharin shangun, shi hpe gaw kaga n re, sut masa hte seng na wa sharin shangun ai. Sut masa hte seng na anhte a kashu kasha ni ya, ramma ni hpa bungli mung n chye galaw re na mung nga ma ai, sut hpaga chye ga wa na matu, nang ningmu wa jahpaw ya rit ya, anhte nang kanu kawa sara htoi bawk lawm ai, shi jinghku ni rai nga, dai majaw shanhte shaga dat ai shaloi e, shi hpa baw wa sharin a ta nga jang he, kanu kawa hkungga na lam sha wa sharin ai. Shaloi dai gaw anhte chye law ngu ai. Dai a sharin taw ga nga, ndai re ai da shara, ahkyak gaw. Shaloi he shi tsun ai, shi ya dai ten hta gaw le Yangon kaw ai, pa ke jak rung galaw ai. Pa ke jak rung galaw re na he, aten shi kam jang, shabrai htuk jaw ngut ai hpang, bat mi ram dang rai jang, shi gaw hpa baw galaw ta yang he, dai ma dai ni hpe he, shaga la na, nang na nu na wa hpe gumhpraw i shagun jaw nga, shagun jaw, gade shagun jaw, mun hkawng, shi bai matsing, wora wa mun mi, lera wa gade nga yawng shi matsing, rai mari jaw ai, gade jaw ai yawng matsing, nang gaw hpa mari jaw ai. Shaloi he, mun lahkawng jaw ai nga wa mun lahkawng hti ya, mun mi nga wa mun mi hti ya, hkying mi nga wa hkying mi hti ya, hpa n jaw ai nga wa hpe gaw n jaw ai. Dai na he ngai gaw shi hpe tsun ai, shi shabrai kaw na shi nu shi wa ni hpe hkungga na he jaw ai gaw, nang hpa rai na sha she na jaw jat n ta, ngu tsun ai. Shaloi shi ngai hpe tsun ai, sara nang Chyum laika n chye i nga, chye ngai sara re, ngu ai. Shaloi he shi hpa baw nga ta yang, e le sara Chyum laika kaw rawng ai da. Kanu kawa hpe hkungga ai ni hpe gaw Karai Kasang shaman chyeju jaw ai nga, Chyum ga nang n kam ni nga, kam ai le. E, Chyum laika gaw htu, Yaku hpe yu u da. Karai Kasang shi hpe shaman ai majaw, katsa nta nga jang, katsa shaman hkrum ai da. Yawsep mung dai hte maren re da. Hputihpa nta kaw nga ai shaloi, Hputihpa shaman ya ai hkrum ai, shi a dum nta masha. Dai re ai majaw da, Egutu kaw shi nga ai majaw gaw, Egutu shaman hkrum ai da. Dai majaw, ndai kanu kawa hkungga ai masha hpe Karai Kasang gaw shaman nga ai majaw, ngai shi hpe jat jaw ai re da. Shaloi ngai shi hpe san ai, nang ndai na na nang gaw n chye ai law, kadai sharin ya ta, ngu ai. Shaloi he Germany ni sharin ya ai da, Germany jinghku ni. Aga, taw Germany ngu ni gaw, ndai Uropa dan masha ni rai nga. Uropa dan masha ni ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe grai jau na sai ni, shaning hkying hku na, mungga na la sai ni re ngang he, ndai chyum mungga kaw na ga si ni hpe hkrang shapraw nna, chyeju hkam la ai hku asak hkrung ma ai. Dai majaw, ndai, dai ni anhte chye mu mada ra ai mung, dai re ai. Kanu kawa hpe ru si hkungga ai masha ni hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ai majaw, shingre masha ni hpe gaw, anhte hte bungli rau mai woi galaw ging ai ni re. Kanu kawa n hkungga ai masha hpe gaw Karai Kasang shaman chyeju n jaw ai re. Dai majaw gaw, dai ni a majaw gaw yubak pyi mai hkrum wa, de a majaw ndai masha langai hkrai a ntsa e mung, Karai Kasang gaw shi nga nga ai lam hpe shadan shadawng ai re ai. Ya ndai kaw e, Hparao gaw yup mang mu ai. Yup mang lachyum hpe Egutu masha ni n chye htai ai. Shaloi Yawsep sa htai ya, Yawsep gara hku htai ya ta nga jang e, Madu hkawhkam e da, ya nsi nai si kaja ai, sanit ning rai na re da, sanit ning hku hku na re da. Dai majaw da, ndai nsi nai si ngai ai sanit ning gaw Madu hkawhkam a sut dek hpaw na mari u, hku hku ai sanit ning gaw bai dut jaw u, ngu jang, shi n lu galaw mat ai. Hkawhkam wa n lu galaw ai majaw, hpa baw tsun ai nga jang, ndai ya, Ningpawt Ninghpang 41, 38 gaw, Karai Kasang a Wenyi rawng ai, ndai wa zawn re ai masha anhte kanang tam na rai ta, da. Dai majaw nang galaw u. Dai majaw, Hparao gaw Karai Kasang hpe kamsham ai masha n rai ai rai timung, Karai Kasang a Wenyi shanu ai masha, Yawsep re ai ngu hpe chye ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi asung shawn jai lang sa wa ai shaloi, anhte shinggyim masha ni hpe marai langai hkrai hku na mung, anhte hpe e, ndai shi a nga nga ai lam hpe madun dan nga ai ngu hpe anhte sharin la ra ai. Ngut jang e, mungkan hkawhkam ni hpe Karai Kasang jai lang chye ai. Ningpawt Ninghpang 41:25 hta Yawsep tsun ai, Karai Kasang galaw na amu hpe nang madu hkawhkam Hparao hpe madun ai da. Dai majaw kalang lang anhte gaw, Karai Kasang hpe n kam ai mung up du salang ni gaw Karai Kasang a shingran n lu na shadu ai, dai hku mung n re ai. Dai majaw gaw, mungdan up shangun da ai mung Karai Kasang re ai. Dai ni na anhte a mungdan kaw na byin ai mung, gara hku byin ai kun gaw n chye, rai timung, Karai Kasang byin shangun mayu na shabyin nga lam ni re ai. Dai majaw gaw, dai hku na jai lang ai. Ndai Egutu mung kaw e, Hparao hpe ndai hku shingran jaw mayu yang mung, Karai Kasang Israela amyu masha ni pru wa na shaloi, baw shaja ya hkrum ai mung, Hparao baw ja magang, tsinyam gaw law magang, ndai hku byin ai hku rai nga. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang hte rau nga ai amyu masha ni, shinggyim masha ni tai na ndai grai ahkyak ai. Anhte ya n nga masai sara Hkalum gaw hpa baw tsun ai nga jang he, Yona gaw Karai Kasang a masha re da. Nga kaba 10 hpe mayu da shaloi e, masum ya masum na kraw galau mat nna, jahtum e bai madawn dat ai re da. Dai majaw gaw, anhte Karai Kasang a masha ni tai taw jang, anhte hpe mayu hkra shakut nga ai ni kraw galau ma na re. Ya anhte hpe mayu tawn da majaw, shaning 6, 70 ning kraw he n galau nga ma dawng gaw. Ya galoi madawn dat na kun jaw gaw n chye le. Dai majaw, Karai Kasang hte rau nga na ngu ai ndai wa, grai ahkyak ai re ai. Dai majaw, Karai Kasang a masha tai ai ngu ai ndai gaw, mauhpa re ai. Daniela laika daw kaba 2 kaji 20 gaw e, Karai Kasang galaw ai amu, Nebuhkadneza hpe madun dan ai. Ndai lam ni hpe yu ai shaloi gaw, mungkan a mungdan up hkang ai Karai Kasang hpe n kamsham ai ni hpe mung, Karai Kasang jai lang ai, ngu ai lam ni hpe adan aleng mu lu ai. Dai majaw gaw, labau ngu ai gaw, ndai labau ngu ai gaw, English ni gaw history ngu ma ai. Rai gaw, ndai hpe shanhte gaw his story ngu ai. Karai Kasang a mamwi re da mungkan gaw. Dai majaw gaw, mungkan gaw Karai Kasang hte lawt ai n nga ai. Anhte a lam ma lawt ai lam n nga ai. Yawng Karai Kasang a hpajang da ai kaw, i, byin nga ai lam hkrai re. Dai ngut jang, ndai gaw e, lata la sai Israela hkawhkam, hkawhkam Israela masha ni hpe Karai Kasang lata la na, hkawhkam shatai da mung Karai Kasang re. Shawng nnan na hkawhkam gaw, hkawhkam Shawlu re. Shawlu gaw Karai Kasang a mi grai myit su ai wa she hkawhkam shatai dat jang, shinggyim masha ni hpe up hkang mat jang, shinggyim masha ni hpe hkrit na Karai Kasang hpe n hkrit mat ai. I, dai majaw gaw, Karai Kasang hpe n hkrit hkungga mat ai masha tai ai majaw, Karai Kasang shi hpe bai shi u kau nna, hpang na hkawhkam Dawi hpe bai shatai la. Dawi hkawhkam mung mi nnan e gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham na grai hkrak ai re. Karai Kasang shi hpe e ga sadi jaw ai. Na nshang na hkrat ai kasha gaw da, htani htana hkawhkam tai na, tingnyang kaw dung na, shi mungdan gaw htum ngu ai n nga na re. Ndai ga sadi lu la dat jang she, Bathsheba hpe rawt shut bang wa, Hiti masha hpe rawt sat bang wa, ndai amu shapraw ai. Dai majaw ya ndai kaw e ka da ai gaw, Israela hkawhkam Dawi hpe ndai shut hpyit ai shaloi, Karai Kasang daru ai shaloi shadum ai lam re ai. Samuela, 2 Samuela kaw lawm ai re. Nang ngai hpe n gawn n sawn rai nna, Hiti masha Uria num shaw ndai majaw, nang ndai kalang lang anhte nang hku re ai, shinggyim masha hpe shut ai gaw, Karai Kasang hpe shut ai n re ngu chye shadu ai. Masha hpe shut ai nan Karai Kasang hpe shut ai re ai. Kanu kawa hpe n hkungga ai nan Karai Kasang hpe n hkungga lam re ai. Dai majaw, ndai gaw ya tsun ai. Masha num hkum shaw tara htuk da ai Karai Kasang, masha hkum sat tara htuk da ai Karai Kasang, ndai masha num shaw ai, masha sat ai amu galaw ai hte, Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang hpe n gawn n sawn ai wa tai mat ai. Rai timung, nang ning rai shut hpyit ai rai nna, Yehowa a hpyen ni a man e jahpoi shara kaba shatai ndai majaw, Karai Kasang hpe hpyen ai ni a man e, Karai Kasang hpe jahpoi shara shatai kau ai da, nang dai hku shatai ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam, marai langai a asak hkrung lam hta, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai masha ni mai galaw ai hte maren, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shabyak ai masha ni mai tai mat wa ai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe jahpoi shara shatai ai shaloi, Karai Kasang ari jaw ai, ndai kaw ai. Dai majaw ya dai ni, masha langai hkrai a asak hkrung lam hta, dai ni na anhte a ga baw gaw, ya, anhte tsun lai wa hte maren, Karai Kasang nga nga ai gaw, mungkan masha ni yawng chye lu mu ga, ngu nna tsun ai shaloi, anhte langai hkrai a asak hkrung lam hpe mung, Karai Kasang rau rai nga ai lam hpe anhte gaw madun dan ai asak hkrung lam hta hkawm sa na ahkyak ai re. Rai sai, ya gaw anhte masum, masha uhpung hku na shadan shadawng ai, masha uhpung langai mi nga ai ngu ai hpe e, madun dan ai shaloi e, ndai kaw e madun dan ai shaloi, ya ndai gaw Yawshu hpe tsun ai ga re. Ya ndai Yawshu hpe tsun ai ga hpe anhte garai n yu yang, Israela masha ni a hte rau Karai Kasang nga nga ai ngu ai hpe, ndai Yawshu gaw, ndai Yerihko kaw na num jan sakse hkam ai lam re. Ya ndai garai n hkam yang, kaning rai a ta nga jang, ndai Israela masha ni lam hpe bai mi yu yu ga nga jang e, anhte Chyum laika kaw e, Karai Kasang gaw, ya dai ni anhte Israela amyu a ntsa hta Karai Kasang nga nga ai lam hpe mu mada ai zawn, hpa baw byin chye ta nga jang, dai ni anhte Myen mungdan kaw mung chye tsun ai. Jinghpaw mung de dung wa jang, anhte Karai Kasang hpe nawku jang, Kachin hpya, hkang bum de du jang, Shin hpya, Kayin ga du jang, Kayin hpya, masha ni dai hku mu ai re. Ndai gaw ndai amyu a garai. Wora hkang ni garai hte anhte nang ngai ha gaw rai nga, mungkan ting na garai hte ngai ha gaw rai nga. Rai tim, masha amyu ni dai hku mu ai. Rai nme, ndai Chyum laika kaw gaw, ndai amyu hte Karai Kasang nga ai ngu ai hpe gara hku mu mada a ta nga jang e, dinghku langai, amyu masha hpan law law nga ai gaw, amyu langai mi kaw na dinghku langai, dinghku langai ngu ai hpe lata dat ai. Ndai dinghku langai gaw Karai Kasang a amyu tai na, Abraham hte Sarai ngu ai dinghku hpe lata la. Lata la nna, ndai gaw shingra tara hku na gaw, Sarai gaw kashu kasha shangai shaprat na n mai mat sai. Ndai nau ngoi la law. Ndai rai nga ai, shingre hpe lata dat ai, Abraham kaw na shaning 25 ning la jang Isak hpe lu ai, Isak kaw na Yaku hte, Yaku gaw kasha 12, dai amyu hpe Israela ngu ai. Ngut jang, ndai amyu ni gaw 400 ning Egutu mung kaw mayam yam ai. Mayam kaw na shaw la ai, Hkanan mung de woi wa ai. Hkrun lam hpe shanhte madat ai. Dai shaloi mayat na ga tsun wa lam re. Dai ya mayat e anhte ndai shawng kaw nang kaw ka da ai. Ndai, Yehowa ndai mungdan hta nanhte hpe e jaw kau sai mung, nanhte hpe anhte hkrit mak mat nna, nanhte a majaw mung masha ni nlang minla byaw mat masai mung, ngai chye ni ai. Ndai amyu langai galu kaba wa na ngu byin tai wa shaloi, loi gaw n loi hku rai nga, shaning ahkying aten grai law hkra la da. Ya ndai amyu ndai ni hpe woi wa ai. Nawng hkyeng hka hpe Yehowa jahkyet kau dat ya, nawng hkyeng hpe jahkyet kau ya, Yawdan hka hpe jahkyet kau ya, Yawdan hka a sinpraw hkran e atsai awai nanhte hpya kau ai, ndai shiga na jang, anhte yawng numla byaw mat sai da. Nanhte a majaw kadai wa hta mung nden ja ai myit, n-gun kachyi mi mung n ngam chyawm saga ai. Nanhte a Yehowa chyawm gaw lahta tang na sumsing lamu hta mung, lawu tsang ginding aga hta mung, Karai Kasang rai nga ai. Israela masha ni a hkrun lam, Egutu mung kaw byin ai tsin-ya mayawng chye ai, dai kaw na woi pru wa ai ashi yawng na ai, nawng hkyeng hpe woi rap mat wa ai na ai, Hkanan mung kaw shanhte hpe n shang shangun ai 40 ning jam jau jaw ai labau yawng na taw nga ai. Ndai ni Karai Kasang kaning re re shanhte chye ai. Dai majaw, ndai ni ya Hkanan mung shang wa na shaloi, Yawshu a prat hta du ai shaloi, Hkanan mung masha ni numla byaw mat ai, ndai amyu hte Karai Kasang rau nga ai majaw. Ya dai ni, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai anhte kashu kasha ni, anhte hte Karai Kasang rau nga nga yang, anhte mahtang numla naw byaw taw jang gaw, n jaw sai ga rai sai. Dai majaw Karai Kasang nga taw nga ai hpe masha amyu ni mu mada nna, numla byaw mat ra. Karai Kasang gaw dai hku shabyin nga ai re. Dai majaw, amyu langai mi a ntsa e, Karai Kasang gaw ndai hku na nga ai re. Rai jang, ndai amyu ni hpe myit dat yu ai shaloi e, Abraham hpe lata la ai shaloi gaw, Abraham gaw gri magra re masha n re. Myit kraw kata kaw na Karai Kasang a tara hpe ra sharawng na hkan nang hkan sa nga wa. Dai majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 18, 18:19 hte 26, 5 gaw hpa baw tsun ai. Abraham gaw da, nye a tara hkang da ai ga matsun yawng hkan shatup sai da. Dai majaw gaw, Abraham gaw mi kaw na Karai Kasang hpe kamsham ai myit masin rawng ai, hpring ai wa rai nga, ning re ai hpe Karai Kasang a amyu ngu na lata ai. Ngu jang, shi gaw rem lu rem sha galaw ai wa re. Masha kalang lang anhte kasha n lu ai majaw, shan hkrai ri ri rai nga hkawm na shadu ai n re. Shan a sagu bainam rem ai wunawng wuwa, hkawhkam mali hte hkawhkam manga gasat nna, Sodom Gomora hpe dang kau ai hkawhkam ni hpe shi bai gasat nna, Lawt hpe bai sa hkye la. Shi nta kaw shaman shakyang da ai masha pyi 318 da, dai n shaman da ai masha gade naw nga re n chye. Dai majaw 318 ngu gaw ndai shawng lam pru ai ni sha rai nga, hpyen dap, dai ni na nga gaw tat yin masum dang wa, kanaw hkawm ai ram wa re lu, ndai zawn re ai masha re. Ngut jang e, hkawhkam ni hte jinghku hku na grai pri nyem hkra, shi a nga sat nga sa madang nga, langai gaw hpa baw ta yang e, Sara kasha n lu ai, dai sha ra ai shan gaw ai, dai hpe Karai Kasang lata la nna, amyu kaba shatai dat ai. Grai rai sai, ya ngai ndai hpa baw hpe tsun mayu wa ta nga jang e, anhte hpe Karai Kasang amyu shatai la hpe myit dum na matu, Abraham gaw dan re masha hpe Karai Kasang lata ai. Anhte bai rai jang gaw, ya anhte nkau mi nau n na ra ai, gri magra re, ashep ashin re nga, dai lam gaw n re law, nga. Dahpawt anhte ningbaw wa ma sumra mi tsun dai wa. Dai majaw anhte lam hpe loi mi nhtang myit yu ga. Ya ngai ndai kaw ka da ai lam gaw, sara kaba Swat ka da ai, Lai Inde Jungle kaw na anhte a lam hpe ka da hpe hpaji mi htawng madun yu ai. 1950 ning kaw, sara kaba Swat gaw laika ka ai. Shi gaw sara kaba Hanson a labau hpe ka let, anhte a lam hpe shi ka mat wa ai. Dai shaloi e, le lawu ga kaw nga ai Kayin ni, Kayin ngu dai ni, anhte hpe sasana wa galaw ai ni gaw re ai. Rai tim, shanhte nga sat nga sa gaw ngai shadu ai, anhte hte nau n lak lai ai zawn gaw re ai. Rai tim, ndai Kayin sara langai mi anhte kaw wa du ai shaloi da, ndai 1950 ning kaw wa du ai shaloi e, ndai daram wan hkut hku ai hte matsat shabat re ai kaw, masha ndai ni kaning rai nga lu ai kun ngu na wa mau ai da, rai nga ai, anhte Jinghpaw nta ni. Rai jang she, ndai kaw he, China Inland Mission ngu ai kaw na sasana sara, Master Warren ngu ai wa, anhte ginra de wa du chyai ai. Rai na, anhte hpe wa mu ai. Dai shaloi shi a myit kaw ai shi myit ai. Ndai daram matsat shabat n san n seng re ai, shingle ai, myit ja ai, ning re a kraw kata gaw da, Karai Kasang a mungga hkai bang na matu, kaning di galaw lu na rai ta, ngu myit aru yu ai. Dai majaw kalang lang anhte gaw mungga grai chye sam ngu, nda taw taw sha arai nga re mung dai rawm sam ai ngu ta ai ngai myit yu ai shaloi gaw, kaja wa anhte gaw gri magra re ai amyu, ngut jang shi hpa baw tsun ai nga jang e, ndai zawn re ai masha ni hpe da, Karai Kasang a tara matsun sharin ya na matu, gade sha hkrit tsang hpa rai ta da, kaning di sharin na? Masha ni a man e anhte gaw mana maka ning re ai nga. Dai ngut jang e, dai ten hta e America kaw na jawng sarama langai mi du sa wa. Jawng sarama ndai gaw Hkristan tai ni nta gaw ngai n kam shang yu sai da. Ndai ni gaw Hkristan na na, i sara ni a sharin ai majaw dum nta ni byeng hpa byeng ma sai da, mi na Jinghpaw ni kaning rai nga ma ta? Nat jaw nta ngai ngai gaw woi shang yu mi, ngu tsun ai shaloi e, lana de mi gaw ndai sara kaba ni gaw, nat jaw nta ngai mi gaw woi dam sa re hku rai nga. Dai kaw sa shaloi he npan hku shang ai rai nga, anhte Jinghpaw nta gaw. Npan hku shang wa shaloi da, npan e gumra dun da ai, dumsu dun da ai majaw gaw, nga hkyi, nga jit, i, gumra hkyi, gumra jit hte kai manam shagram rai nga taw da, hte kau mung n kam re ni re gaw i. Dai ngu jang, dai gaw mam bai htu sha, mam htu sha gaw ndai numhkaw gaw na ga hte hpa hte i, dai hku hpring, dai gaw katsap da. Dai numhkaw gaw yang gaw wa hkalai bai rawng da. Rai jang gaw, shanhte pyi naw kahkan rap ai hku rai nga, dai sara wa gaw loi mi zen sai re ngang he, numhkaw hpe yu nna he kahkan rap mat wa pyi, wa hkalai naw kap ra wa ai da. Dai ngut jang he, anhte dai ten na Jinghpaw nta ni gaw pe masum pe mali ram hpa tsaw ai. Dai gaw she hpun tawng la na, nat di da na, dai gaw ahka da na, lakang ninggam shatai da, dai gaw woi shang mat wa. Dai gaw woi shang mat wa re shaloi e, nhku shang wa ai hte da, kalang hta nhku shang wa hte ulawng re da, hka hkan sharaw hkrit jang gaw, u e ndai gaw woi yup ai hku rai nga. Dai gaw u hkyi da, hpa gaw hpa, u shinglim hte at manam shagram ngan re gaw he lup rai mat wa. Dai kaw na loi mi lai rai mat wa jang, hkawat n nga ai majaw gaw, asin amang dun kaw pyi gaw chyam yu na he kabye shang wa ra hku rai nga. Dai ngut jang e, loi mi lai re gaw wa shat shadu ai shara da. Shingran hte mu yu ga lu, anhte nta ni. Dai kaw she, wa shat dai kaw gaw, hpabaw bai nga ta nga jang he, ndai wa shat gaw ai di shadu da, gumhku na ayai aya manam shagram, wa shat jaw na matu shabu mung dai kaw bai shadun da, shabu hkying ai mare, nang maga mi de gaw tsapa yam bai shadu da, dai gaw masha sha na matu, masha sha na da, wa sha na da yawng dai kaw galaw shadun tawn ta. Ye. Ndai gaw lai bang wa hte pyi sha gaw n doi hku rai nga, mana ka manam ai. Dawdap de bai lai bang wa, yang gaw, wan mang mali manga mi nga. Dai shaloi shanhte sa dam ai shaloi, wan mang lahkawng hta wan wut da. Dai wan wut da ai wan hkut hte yawng myi kaprep mat sai. Dai majaw dai sa yu ai sara ma jan gaw, ngai da ndang sharang lu sai da, pru na ni ai. Jinghpaw nta gaw n lu rawng ai. Rai timung, shi woi dung, woi dung yawng de hkyam sa hku rai nga. Dai shaloi shahtai nnan mi shanyap da ya na naw, htingsi hku rai nga, dai gaw dung. Dung nna ntsa de mada dat jang gaw, rapding de mada dat jang gaw, hpabaw ni bai re ta yang gaw, ka ran ka ra hte n tum, daw na hpa gaw hpa hte di ta, na hking na htai, sumri, pali, kai hpa gaw hpa mi re da lu. Dan di noi tawn da. Dai kaw loi mi shahta chyai la re na pru wa ai da. Dai shaloi dai sara ma gaw lu pru wa na re jang, mana ka kabu ai, ngarai mung na lawt wa hku he sawn ai hku rai nga ai shi. Dai jahkring mi hta sa dam ai pyi gaw nang, mana ka hkam sha yak ai. Dai majaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe Karai Kasang amyu shatai la ai, ngu ai gaw, Abraham hpe shatai la hte mana ka shai ai. Abraham gaw nang mana maka madang nga masha, anhte gaw gri magra re masha, ning re hpe Karai Kasang lata la ai. Dai majaw ya dai ni anhte Israela hte Karai Kasang rau nga ai ngu ai hta, dai ni Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte Karai Kasang rau nga ai ngu ai ndai wa grau mau hpa rai nga ai. Dai majaw, anhte a sat lawat kaning re ai ngu hpe sara Ola Hansen ga, dai majaw sara Sawat gaw myit yu ai. Sasana galaw ai 60 ning rai yang pyi, ndai daram re ai amyu, 1890 sara kaba Hansen nga ai ten hta, lai wa sai 60 ning gaw kaning rai nga na, ndai amyu ni. Dai majaw ngai kalang lang myit yu ai. 5, 60 ning hkum tsun, ya ngai hpung magam bai gun wa ten kaw na sha pyi gaw, shaning 25 ning hta pyi nhtang yu yang, mana ka galai shai mat wa, magam nnan gun wa ten hta gaw, lagaw lam hkawm ra ai, ngut jang lagaw leng hte hkawm ai prat, wanleng ni kanaw jawn re, anhte htingnai ka ni gaw. Dai kaw na le tsut rai jang gaw, sengke jawn wa, mawdaw jawn wa, aprat wa dai hku galai wa, ya helicopter mari jawn na hta ra sai ga ra nga. Nhtang yu dat yang, hpung kadai n lu hpai, buga hpung kaw pyi gaw langai mi tsam marit, dai hpe mungkan ting chyawm sat, rai lai wa ai ni, nhtang dat jang, dai anhte prat kaw nhtang dat yang pyi, dai 25 ning nga pyi, ndai 25 ning hte mana ka shai ai. Dai majaw, sara kaba Sabat gaw myit yu ai. Sara Ola sa du ai 60 ning, anhte Jinghpaw masha ni kaning rai nga nga ai? Dai majaw, shi ka da laika hta gara hku ka da ai nga jang, ndai Jinghpaw ni daram zai ai hte madang nyem nna, katsing kalang re ai shinggyim masha, kaga, gara kaw naw nga na rai kun nna, mungkan e tam yu yang pyi n nga na daram re da law, gade ram katsing kalang re ai masha ni, madang nyem ai. Shanhte gaw mara galaw ai amu hta lai na kaga hpa n chye galaw ai ta? Galaw chye ai amu gaw mara sha re ta, anhte gaw? Dai majaw, dai ning majoi nga re na e, aten dai hku rai nga. Ngut jang e, shanhte gaw da, jahten sharun lam hta chye chyang ai da, sat nat ai baw hta kangka na magrau grang ai da, shada da gasat gala hkat ai. Ndai sai ni a majaw rai na re i, dai ni du hkra anhte Facebook kaw manang wa mana ka lama mi mara jang yawng yawng chyawm ga law re akyang ni gaw dai rai nga. Moi jahtam kahtawng e hte ngai gasat hkat, ningjet hkat, ning re ni re da, jahten shabya de gaw grai kung ai da, sat nat ai baw ngang grai kangka ai da. Ngut jang e, bu hpun panyap ni n kap ai, anhte bu hpun palawng ni n kap ai, kaba ai ni gaw adaw atang shakap, ma ni gaw shaning 10 ning chyan du hkra n kap ai nga rai nga ai. Dai majaw, hkyep din n chye din, hpye ai amu hpa n shadu, n daw langa lam, anhte grai law ai. Na he, bum ntsa de sha nga ai, hka gaw num ma ni hta ja ai, kauna ma ni ja. Dai majaw hka n shin ai, wa n htu ai, dai majaw sha ji mahtang sha kau. Shakrwi hkrai hkrai rai, shakrat hkrai hkrai pai kap, wa hkalai pai kap, du sat hte madang shabung yang nau n shai ai hku nga ai re da. Shat sha yang ndai ta ndung hte ha, shin, ndai ta maga mi galoi n shin ai, hpa majaw yang hka hpa na lahpawt na rai ta, ndai hte, chyi mi tsing la, ning rai pra ni re da anhte. Dai majaw da, anhte hpe sasana galaw ai ni, anhte bai nhtang myit yu. Dai ni kalang lang anhte shada da pyi sasana galaw yang myit htum nan nga. Moi sasana sara ni gade myit htum na lai wa ai n chye. Rai timung da, sara kaba Ola Hansen gaw, anhte hpe mana maka maga ai da, shi gaw. Dai zawn zawn rai nna shi anhte a lam hpe mu mada ai rai timung, anhte gade kaji kadun matsat shabat, anya shala rai ai lam hpe e da chye nga ninglen, sara Ola gaw, masha ni hte tsun, masha ni sa tsun shatan ya jang, n ra ai da. Masha ni a man e anhte a lam hpe kaning ngu na shi shagrau grau rai ta yang gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni da, kasi la na matu pyi gaw da, grai ging dan ai ni, mungkan ntsa e amyu kaja rai ma ai, ngu hkrai hkrai tsun ai da e. Gade ram sawng ai hpe chye na ning ngu tsun tsun re. Shaloi he kalang mi ndai shan hkawng Amerika de gan wa nna she, ndai bai sa wa. Sanghpaw gaw hai shi, jinghpaw ni hpe sa shakawn hkrup dat e da, shaloi he ma ma gaw, e, dai na jinghpaw ni le, hka pyi n chye shin e le, san seng ai lam n nga gaw, kaning ngu na, ngu jang he, sara kaba hpa baw tsun ai jang, dai shakri loi li ha kap ai wa me, nang dai ram tsun shara n nga ai da. Ndai ni hpe da, ya, Italy mung kaw na hpaji jau ya wa, lama sa mu yang, shi a rasat a matu, ndai ni sakse tai nga grai kabu mat na re da. Rai ting, sara Ola Hansen gaw anhte hte seng nna, anhte a kaji kadun ai lam hpe shi, dai ram shi, dai hku mu mada ai rai timung, anhte a kaja ai akyang hpe shi mu ai. Dai majaw shi ndai kaw ka da ai. Ndai ni da, du sa wa ai manam ni hpe atsawm hpa chye shachyen la ai da, atsawm hpa hkap tau hkalum la chye ai da, kaja reng ai yup ra, i, tinang lu ai kaw na gaw kaja htum nyep ya chye ai da, n lu timung lusha atsawm daw ai, i, wa yang shat makai ni hkan shagun chye ai, ndai ni a akyang sat lawat hta kaja ai grai nga ai da. Dai majaw hka hku ka de sa yang shat makai gun ra ra re dai rai nga, i, hkan shagun dat dat re. E, ndai. Rai jang e mi tsun ai, kaja yit reng ai yup ra. Dai majaw gaw, tinang nba n lu hpun ting manam e sa jahpun kau, tinang gaw shana tup wa shaja rawng nga rai ra hku rai nga, anhte Jinghpaw ni akyang gaw. Rai jang a dik shade, nba n lu jaw jang bu gaw, hpun hpai da ya hku rai nga. Manang e dai na gaw, nba gaw hpun re yaw, nga sui da. Nba hpun gaw nga, jaw gaw n sa jaw ga manang wa la daw baw e. Jahtum e he, aw, ndai hpun e nga re nga wan hta ju na yup mat ai nga. Anhte gaw manang, manam hpe gaw dai hku tau hkalum chye ai gaw masha amyu hte n bung ai da. Ngu jang, tsasam manam ni hpe hkap shingdang ai lam n nga ai da. Dai majaw, sara kaba gaw Yangon hkan, Calcutta hkan e shi hkawm sa shaloi e, ndai manam ni, bu hpun palawng mawhpyi ni lam hkan majoi nga ai da, Jinghpaw buga kaw n nga ai da. Myit shana ka ya he nga wa re lu. O mawa kuli ni da, shada da n gawn hkat ai da, machyi jang kabai da nngai, grai mu ga ai da. Rai ting, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw shada sha n re da, tsasam masha langai mi machyi yang pyi gaw, gawn ai da. Kalang mi awam hkawm ai, lagaw liang hte awam hkawm lahkawng Jinghpaw ka du, taw nam hkam tsi rung du hkra, ayak ahkak ngan di sa hpai sa, dan re ni galaw ai. Dai majaw gaw, ndai Jinghpaw ni a myit masin hta ning re maka ni pru ai da, nga sat nga sa gaw matsat shabat re ai da. Rai timung da, shanhte gaw kaja lam ni grai nga ai. Tara kanu shi kaw na nambat manga, kanu kawa hpe hkungga lara lam atsawm nga ma ai da. Dai majaw da, gumgai dingla gawn ai, lu u yung n nga ai, tsun tan ting n chye na ai da. Dai ngut jang, kashu kasha n lu mat sai gumgai dingla ni e ma, jinghku jingyu ni hta bau kau. Shanhte htaw sana dan hkan e gaw, dinggai dingla ni hpe gawn lajang shara galaw na he, dinggai dingla ni gaw dai kaw sa sa kau. Kanu kawa ni dai hku galaw ai. Jinghpaw ni gaw da, dan re lam n nga ai da. Ngut jang, jahkrai n mai ma ni, ndai jahkrai n mai ma ni hpe mung da, jinghku jingyu ni yawng lit la kau ai. Magam ma naw, kai gade nga, jinghku ni yawng bram lit la kau ai. Dai majaw, jahkrai ma bawda nga hpe mung n chye na ai da. Dai majaw, anhte myu sha ni gaw maga mi de gaw madang grai nyem timung, maga mi de na jasat gaw tsaw ai ka rai nga ai. Dai majaw gaw, grai dinggai dingla gawn shara hte jahkrai ma gawn shara n nga ai. Tsun tim pyi n chye na ai. Ndai zawn re amyu re da, ndai ni gaw. Dai ngut nna, asak kaba ni hpe grai chye hkungga ai da. Shat si mai ni mung shawng hkawt jaw chye ai, si mai shajan na jaw chye ai, Asak kaji ai ni jahta nga jang, asak kaba wa shang wa jang, nhtung dun de yen ya ai, ndai zawn re lai kyang kaja ni shanhte kaw grai nga ai da. Dai gaw yu la na kasi re da. Dai majaw gaw, Sara kaba Hanson gaw anhte lam hpe ram ram shi gaw manu shadan ya ai. Tinang hte amyu bung ai ni du sai nga jang, galoi n hkrum yu ting grai kabu ai da. Ngai Chiang Mai kaw du ai shaloi e, htu ni a kahpu rang nu galoi hkrum ga ma n re, shi du na re nga jang, shi nta kaw woi yu, pa kabu bu ai wa, n mai tu yang gaw, a ngat rai na hku pyi rai nga ai shi, ga kabu ai. Shi hpa baw tsun ai nga jang e, lashi kasha du ai, lashi ni du ai nga, n kabu ai lashi ni grai pawt mayu ngai pyi hkan abyen mayu ai da. Dai hku le i, grai myit kap chye ai da, anhte gaw. Grai myit tau ya chye ai da. Yawn hkyen shiga ni tsun dan na nga jang, ndai wa ya tsun yang, htuk n htuk nga ni shahtuk na she chye tsun ai da, ndai amyu ni gaw. Ngut jang, lagu lagut ngu ai shanhte a ginra n nga ai da, dai majaw nta zaw galoi n hkat ai da, ndai ni. Ngut jang e, kawsi hpang gara re manam ni wa shadu sha yang, nga mahtang tawn da ya ai da. Dai yi hkan mung dai hku. Tawn da na manam ni mung dai wa shadu sha na ging dan ai gumhpraw, shing n rai kumhpa tawn kau ya, re akyang ni nga ai da i. Ya gaw anhte, o, hka hku ka htaw lahta de gaw hai naw n rai na, anhte ndai de gaw yawng hten ma sai wa re. Rai timung, anhte a ning re lailen ni kaja ai lam ni, sara kaba gaw grai ndai kasi yu la ra ai ngu na shi tsun ai. Dai majaw, ndai amyu sha ni gaw da lam shagu hta sharin la na myit ma rawng ai, myit manai makai rai na myit magaw ai lam n rawng ai da. Machye hte atsawm hta ginhka ma ai da. Manang wa hpa baw ra ai, hpa baw n ra ai, ngu ai hpe mung, chye ginhka maram ai da. Dai majaw dai ni, ndai gaw, ya, tsun lai wa ai. Karai Kasang Israela amyu ngu hte nga ai, nga nga ai lam hte, dai ni Israela hte nga ai Karai Kasang gaw anhte hte mung rau nga ai Karai Kasang rai nga ai. Rai jang ya anhte, loi, loi naw i, i. Ke break hkying gade gaw, galoi lit yan la na. Hkying 2 chyen gaw i. Ke rai sai. Ndai gaw anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte Karai Kasang lata la ai amyu Israela shai ai lam, Abraham hpe lata la ai shaloi, Abraham kaning re ai masha hpe e lata dat ai re. Anhte a myit masin kraw kata hta, ndai sasana sara ni gaw, anhte hpe shanhte sasana galaw gwi ai ngu ai lam ni ma nga ai. Dai gaw hpa lam ni a majaw rai ta nga jang e, mayat e tsun lai wa ai. Anhte gaw hpara sumla n naw ai. Shaloi he, ndai shanhte mau ma mau ai lam ni gaw hpa baw ni nga ai nga jang e, machyi makaw byin jang nat jaw ai. Machyi n mai sai kaw na gaw, nat hpe hpa zawn n nawn ai dai shani gaw. Dai majaw shanhte wa mau ai shara ni nga ai. Karai Kasang hpe shaga taw, ndai ni Karai Kasang hpe naw i, n naw ai. Nat jaw ai hte, hpa na shaga, nat ni hpa n lu galaw sai majaw, ndai hku na, ndai ni tsun ai majaw, Karai Kasang a amyu tai na maka ka ai ngu na anhte hpe mu nna, ndai zawn rai nna galaw ai lam rai nga ai. Dai rai sai. Rai jang, anhte ya ndai kaw e, anhte a lam ni hpe dingdaw dat ya jang, anhte hte Karai Kasang nga nga ai lam, Israela amyu hte sha Karai Kasang nga ai n re, dai ni anhte hte mung rau nga nga ai Karai Kasang, anhte zawn re mungkan kaw jahpan hti n mai ai, agang shalang matsat shabat re ai amyu, mi tsun ai. Hkamja lam n chye, hpa n chye re na i, bum de sha nga ai masha ni hpe, ndai zawn re na bran wa ai. Shaning 50 rai jang, htum mat na amyu ngu na masha ni, anhte hpe masat tawn da ai ni, matse ai ni, zai ai amyu ngu na masha ni, mu ai ni, anhte Tibaw hkawhkam jahtam gaw, Sara kaba Robert htingra sa hpyi ai, dai Manmaw ga gaw, htingra loi mi jaw rit ngu, hpabaw di na, dai gaw jawng gap, dai na ndai Jinghpaw masha ni hpe laika sharin na, rai jang, shabrang wa ai, dai na aten hkum shama ndai gaw, le ni n tawt na gwi e sharin yang chyawm chye na re, ndai Jinghpaw ni gaw gade sharin tim chye na n re. Dai maigan sinna dan na masha ni gaw anhte hpe hkye la mayu rau nga ai wa gaw gwi daram madang nga hku mu hkrum ai amyu i. Dai re ai majaw, dai ni anhte gaw Madu Yesu Hkristu a mungga hte shabran la ai, sasana sara ni a chyeju anhte gaw grai nga ai. Madu Yesu Hkristu a mungga hpe na la nna, dai ni anhte gaw bran wa ai ni. Ya gaw bran wa pyi gade ram bran wa ai nga jang e, mungkan shara shagu de pyi chye nga mat wa sai. Ya gaw, ngai gaw moi shingran mu ai, kaba ai ni zuphpawng hpawng na maigan ginwang hpaw na re da nga jang gaw, maigan de ginwang langai mi ngu tawn da na, rung shrang mi dung na, yawng dai hku chyawm pawng na he shadu yang wa he, dai ni hkrang pru wa shaloi gaw, kalang ta ginwang mali pru wa re hku rai nga. Dai majaw Karai Kasang a masing gaw anhte myit ai hta grau tsaw ai ngu gaw dai rai nga. Ya gaw, maigan de du hkra anhte chye nga chye pra mat wa ai. Mungdan masha, mungdan kata gaw masha amyu law law e kamhpa mai ai ni, kasi tai wa ai ni, ya ndai Myen mungdan kaw e, laklai ai gaw anhte Jinghpaw lawm ai. Dai gaw, mi sara wa ma tsun sai i, anhte majan ten grai kaja wa ai. 77 gaw anhte ndai nawng nang gaw 100 ning jaw poi galaw ai. Dai 100 ning jaw poi galaw ai kaw na gaw, shanhte myit ai, shingran mu ni myit ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu na ha ning di wa sha kau yang gaw, n byin na re da. Dai majaw gaw, ndai Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu ai masat kumla shapraw ra ai, kaning di shapraw na, ngu jang he, marai 300, 3 ning ap nawng ai sasana hpaw ga nga, 3 ning 300 ngu ai gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai kumla hkrang shapraw ai re. Ndai shapraw dat ai. Ndai shapraw dat ai na she 3 ning 300 ngu ai ndai ni, Myen mungdan shara shagu chyam hkra sakse hkam hkawm mat wa. Dai majaw, anhte hpe sasana wa galaw ai kayin ni du hkra, ya, n jaw sai, anhte kayin ni sasana galaw ai mungdan dinghku majan sha jahpai na nga taw n mai sai nga na, dai kaw na he majan ten kaw rai timung, anhte sasana rawt galaw hpang ai kaw na he, Myen mung a sasana kalang bai su rawt wa. Dai majaw, hkang ni mung dai kaw na, hkang ni jahtam gaw CCOC ngu ai, Sinhpaw Christ One Century, shaning 100 ning galaw na ngu masing ni jahkrat wa hku rai nga. Masha ni dai hku rai na shabran wa ai, ndai zawn re lam ni gaw dai ni anhte laklai ai lam re. Dai majaw, Sara Samsun gaw shi sakse hkam hkam re ai. Anhte 3 ning 300 ni gaw hpa byin ai n re da, hpa chye ni mung n re da. Dai na ngai tsun ai, nang tsun ai mung teng nga ya, 3 ning 300 ngut na u, nbe le mung grai he nga nga ma ai ngu ai. 3 ning 300, ndai 3 ning 300 ni hpa chye n re da, rai timung da, anhte ni sakse hkam na nga na, pru wa nna, mungga pyi e n tsun na, sa mau tsap nga jang, myit malai mat ai ni nga ai da. Shanhte hpe yu na, i, ning re ni pyi gaw rawt sai, n jaw sai, n jaw sai nga myit malai mat ma da. Dai shingdu de akyu hpyi ya ni grai nga ai da. Tsun mayu gaw, 3 ning 300 ngu ai ya ntsa hta Karai Kasang shanhte hte rau nga ai majaw, mauhpa bungli ni shabyin mat wa ai. Dai majaw, 3 ning 300 woi awn ai sara hkaw sau, galoi ma shi tsun tsun rai, ngai gaw shingran grai na mu ai hku rai nga ai. 3 ning 300 ni mahkawn hkawn jang da, shi grai na kaya ai da. 3 ning 300 ni rawt pru wa na, mungkan chyam hkra pru sa wa nga mahkawn hkawn ai re, shanhte na matu mahkawn. Dai hkawn jang sara hkaw sau gaw grai na kaya ai da. Yangon Mandalay pyi n du ga ai ni, kaning rai mungkan chyam hkra pru sa na nga ngu da e, grai na kaya ai da. Rai timung, ngai ya bai myit yu ai e, ya ndai 3 ning 300 ni a prat rai nga ai. Ya gaw 3 ning 300 prat lai wa sai ten rai nga ai. Ya sara Samsun ni, ndai ni ya 3 ning 300 ni, ningbaw ningla, KBC a ningbaw ningla wa tai ai ten, yu maigan ginwang ni pru mat wa sai ya. Rai jang gaw, shanhte mungkan chyam hkra pru sa na nga ngu hte, teng mung she ateng nga ai ngu ai. Dai gaw Karai Kasang anhte hpe woi nga ai majaw, byin ai lam re. Mi tsun sai, anhte grai byin grai tai na n re ai, myit na dawdan da tim, n galaw, galaw na matu grai yak. Rai timung, galaw na angwi angwi byin mat wa. Dai majaw, Karai anhte hpe mu lu ai nan, Karai Kasang anhte hte rau nga nga ai, ngu ai hpe e madun dan ai lam rai nga ai. Dai majaw gaw, Sara Dure Zau Hkawng ya anhte lai wa sai Amerika ginwang amu madu wa hpa baw tsun ai nga jang, Karai Kasang nga nga ai lam gaw da, anhte sakse hkum re da. Anhte ni tara n chye hkaw timung da, Amerika kaw sa du pru wa ai nan sakse hkam ai lam rai sai da. Mi tsun ai le i, anhte a dum nta lai wa sai 150 ning, 100 ning saram hta rawng nga ai dum nta kaw na, dan ngan re ai, ndai wan hkut hkrai hku ai kata kaw na masha ni wa shaning 100 ning dung wora de du wa ngu gaw, Karai Kasang n lawm yang byin wa baw n rai nga ai. Dai majaw shi tsun ai, Karai Kasang anhte hpe, anhte Amerika du nga ai nan, nanhte hpe sakse hkam ai rai sai, ngu na shi tsun ai. Dai majaw ngai shi tsun ai hpe, grai na ra ai hku rai nga ai, ngu. Anhte Amerika sa kabye ai nan, Karai Kasang a sakse hkum ni anhte tai na sa nga nga ai, ngu ai lam i, adan aleng anhte mu lu ai. Grai rai sai, nambat mali i, nambat mali gaw, Madu Yesu Hkristu hku na Karai Kasang nga nga ai lam hpe shadan shadawng ai. Madu Yesu Hkristu gaw Karai re, shinggyim hkum shan dagraw la na, mungkan ga de yu sa ai re. Dai majaw ndai ga shaka dingsa prat kaw hkaw tsun nga ai ga ni, shi kaw dik tup mat wa ai. Ga shaka dingsa kaw tsun ai dik tup ai, Yesu gaw shi Karai Kasang re ngu ai lam hpe shi a sasana kaw madun dan ai. Dai majaw Yesu Hkristu mauhpa lamik kumla galaw ai ngu gaw, shi Karai Kasang re ngu hpe madun ai re ai. Dai majaw nbung laru hpe shasim kau ai, hkaleng hpe daru kau ai, hka kaw na tsabyi shatai kau dat ai, muk tawng nga hkum ni hpe masha hkying lam jaw kau dat ai, machyi makaw hkrum ai ni, manggang gang ai ni hpe shamai kau dat ai. Myi n mu ai myi kyaw ni hpe myi jahpaw kau dat ya ai ni, katsing si ai ni kalang ta rawt hkawm lu mat ai ndai ni, ndai ni mahkra gaw, shi Karai Kasang re ai ngu na madun dan ai lam rai nga ai. Dai majaw, shi sape ni hpe san ai, masha wora ni ngai hpe kadai re ngai nga ma ta? E, myihtoi, Elia re, Yeremia re, ayat hte sat kau sai hkalup sara Yawhan rai na re nga nga ma ai. Dai n rai jang, myihtoi langai ngai re nga tsun ai. Taw nanhte gaw taw ngai kadai re ngu nga ma ta? Sape ni san ai. Dai shaloi Petru gaw, nang gaw ahkrung n nga ai Karai Kasang a kasha rai ndai, ngu na tsun ai. Hpa na lu tsun na ta, ngu jang, shanhte sharin la ai, hkali kaw rau jawn nga ai, hkali gup wa na tai sai. Yesu gaw yup su sun ai mare, yup pyaw taw kun gaw n chye le i, Chyum laika gaw yup pyaw nga le i, zasu dat ai, zasu dat na sharawt dat ai, sharawt dat na shi hpe e tsun ai shaloi, Yesu gaw nbung laru hka leng hta na shazim kau dat ai. Ndai ni gaw shanhte sharin la ai, ndai Yesu gaw masha n re, Karai she re ngu na shanhte sharin la taw nga ai. Dai majaw, ya dai ni anhte Chyum laika hpe mung anhte chye na ra ai. Wudang ntsa gaw si hkam ai. Masum ya hta bai hkrung rawt ai ngu, Karai rai nna bai rawt wa ai she re. Shi Karai Kasang re ngu hpe madun ai. Lamu de lung mat wa, dingtang hkan yu dat ai. Ndai hku re gaw shi Karai Kasang re ngu hpe madun dan ai. Dai majaw shi gaw anhte hte lamu ga prat htum hkra rau nga na ngu tsun da ai. Madu Yesu Hkristu hku na Karai Kasang nga nga ai lam hpe shadan dan ai. Ya dai ni anhte Chyum laika hpe, Chyum laika hku n mu rai jang she, Yesu tsun ai, nanhte gaw ngai galaw ai amu hta grau kaba ai amu lu galaw na re nga jang, ndai Yesu galaw wa ai bungli wa she galaw mayu na kyin si bu nga ai shinggyim masha ni. Dai n re, grau kaba ai bungli ngu ai gaw Yesu a lam sakse hkam ai re. Yesu a lam sakse hkam ai majaw, mungkan galai shai mat wa na, na lu ai ni htani htana asak lu mat wa na, ndai gaw Yesu mungkan kaw, ndai nbung laru shazim ai hta grau kaba ai, machyi makaw shamai hta grau kaba ai bungli hte shangun yang, anhte nkau mi gaw dai n chye na na, grai grai ngan rai na rai hkawm wa, rai chye hku rai nga, dai wa makam masham kaba la an bai rai hkra rai i, dan rai chye. Dai majaw, Chyum laika hpa baw tsun ai ngu hpe chye na na, chye ginhka na, chye garan na, ndai wa grai ahkyak ai hku re ngu na, anhte jawm sharin la ga i. Rai, rai sai, anhte masha amyu langai mi hku na nga nga ai. Ya, Miwa mungdan zawn re Miwa ni gaw mana maka amyu law ai, amyu kaba ai. Rai timung, shanhte anhte Jinghpaw ni hpe yu na, yu tsang ai lam nga ai da. Nanhte Jinghpaw ni hpe anhte n hkrit ai da, lam shagu gaw n hkrit ai da. Rai timung, sanit ya hta kalang lang majaw ai gaw grai hkrit ga ai ngu tsun ai da, hpa baw bawng mada nga. Yang gaw rai nga ai, anhte nawku ku ku wa rai nga ai gaw i. Dan e na he n rai i, shi ku bit galaw shabra dat na ya anhte n mai hpawng mat ai. Dai she n lawm nga ai taw. Grai rai sai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ai nan, Karai Kasang anhte hte rau nga ai, ngu ai hpe anhte madun dan ai lam rai nga sai. Dai majaw, anhte hkawng n chyen ting brik naw la ga i, anhte shinggan pru ai ni pru rai nna, bai shang wa rai jang, bai hpungdim ga. lam maga, anhte kawa la, awng dawng ai mungdan, gaw gap nga ga ai, grau dum sarawk yu saw myit jung da. Amyu hpe tsawra ai anhte kawa la, dinghku hpe makawp ai anhte kawa la, ang grin ai mungdan, ap nawng daw jau let, let hkrit ra ra anhte gaw gap ga. Nang ngai hkyin sai i, gwi ai i, amyu mungdan gaw gap na, nachying seng yam hkam nga na, lusha ni a shawng lam gaw, myit mada shara, myit mada shara, magrau grang ai, marai hpring ai, atsam rawng ai kawa la, ap nawng daw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng hte sa, teng nga ai maga, lakam htawt hkra, myit mada ai Wunpawng mungdan, rawt malan ai anhte numsha teng nga ai hte lawt lu hkra, gaw gap tinang mungdan ahkaw ahkang hkam maga, awng padang jaw ai, Yehowa Karai, anhte a kamhpa shara rai nga. Hpyen masa mung masa, sut masa numsha la, nga bra madang hpaji ninggang sharawt shasaw ga, rawt malan nga ga, lang woi na ning shawng wa, rawt malan ai anhte kawa la, rawt malan ai anhte kawa la. Nang mali kata na anhte a shara, sin mak ai shara hta nhtoi mu lu na, rawt malan hkrum na, awng padang ninglaw, nnaw rawt wa ningnan ra lu na. Hpyen mase jahten ai buga ginra ni, loi hkrat ai myit re ni, anhte tsun n tsun, rai n rai sakse, labau lit nan rai, hkring tawng n di rawt wa malan ga. Nang ngai chying sai i, gwi ai i, amyu mungdan gaw gap na, nachying seng yam hkam na na, lusha ni a shawng lam gaw, myit mada shara, myit mada shara, magrau grang ai, marai hpring ai, atsam rawng ai kawa la, ap nawng daw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng de sa, teng nga ai maga, lakam htawt hkra, myit mada ai Wunpawng mungdan, rawt malan ai anhte numsha teng nga ai hte lawt lu ra, gaw gap tinang mungdan ahkaw ahkang hkam maga, awng padang jaw ai, Yehowa Karai, anhte a kamhpa shara rai nga. Hpyen masa mung masa, sut masa numsha la, nga bra madang hpaji ninggang sharawt shasaw ga, rawt malan nga ga, lang woi na ning shawng wa, rawt malan ai anhte kawa la. Magrau grang ai, marai hpring ai, atsam rawng ai kawa la, ap nawng daw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng de sa, teng nga ai maga, lakam htawt hkra, myit mada ai Wunpawng mungdan, rawt malan ai anhte numsha teng nga ai hte lawt lu ra, gaw gap tinang mungdan ahkaw ahkang hkam maga, awng padang jaw ai, Yehowa Karai, anhte a kamhpa shara rai nga. Hpyen masa mung masa, sut masa numsha la, nga bra madang hpaji ninggang sharawt shasaw ga, rawt malan nga ga, lang woi na ning shawng wa, rawt malan ai anhte kawa la, lang woi na ning shawng wa, rawt malan ai anhte kawa la, rawt malan ai anhte kawa la, rawt malan ai anhte kawa la. prat pra na, mayat maya npawt rai, sak hkrung lam a ru gin dai, hkringhtawng kaja garai hpan da ya. Nli kaja gun nga ai, anhte wa la ni rai nna, amyu a kawa, sat sang gung ai wa, grau htum dik ai wa, manu dan ai myu a kawa la. Mungdan up na kawa la, dinghku daw hpung daw nu rai, kashu kasha bau maga, makawp maga lam woi ning shawng wa. Sutgan kaga awng dang hkra, sha na lu na n tsang ga, sut su ai kawa, kaba hkring ai wa, magrau gang ai wa, dinghku bau na anhte kawa la. Dinghku a hkinjawng wa, amyu yawng a kawa la, tsawra myit, shawang myit dang lata ra. Yak hkak jang jau hkrun lam hta, n hkrit n sa myit hta ja, shang mat ai myu mungdan anhte gaw grau nna, Hkristu hta n-gun kaba, hkum ding num rawt jat wa hkra, shakut na, lam woi awn na kawa la, KBC magam jet ai kawa la. Gam ja zet ai kawa la, myit sawn seng yan sum dam ai, hpang hkrap ai lam hpa nna, ra lakam dem magam myit kawa. Nanghpang lusha san kau na, myu mungdan hpe gaw kap na, hpaji gring kawa, myit sumnung ai wa, sadi dung ai wa, anhte yawng a tsawra kawa la. Dinghku a hkinjawng wa, amyu yawng a kawa la, tsawra myit, shawang myit dang lata ra. Yak hkak jang jau hkrun lam hta, n hkrit n sa myit hta ja, shang mat ai myu mungdan anhte gaw grau nna, Hkristu hta n-gun kaba, hkum ding num rawt jat wa hkra, shakut na, lam woi awn na kawa la, KBC magam jet ai kawa la. KBC a kawa la, lam shagu dat shakut na, amyu mungdan di nu ginsa labau jaw ni hpe gaw kap na, magam masha dam dam, namwang lu sha hpe hkum jam, tengman lam hpe galoi n dan, n lu ai hpe gasat gasat, dinghku bu ni shing chen chen ja madu jan hpe tsawra ja, aha, aha, ye, sherai, sherai, dinghku bu wa, hpung wa kawa, myu wa kawa, mungdan kawa, dai gaw, dai gaw, KBC a kawa la. Hkristu hta n-gun kaba, hkum ding num rawt jat wa hkra, shakut nna, lam woi awn na kawa la. Hkristu hta n-gun kaba, hkum ding num rawt jat wa hkra, shakut nna, lam woi awn na kawa la. KBC magam jet ai kawa la. KBC magam jet ai kawa la. Amyu a ningshawng wa, anhte kawa la, amyu a kamaga, anhte kawa la, awng dawm ai mungdan, gawgap nga ga ai, grau dum salu myu saw myit jung ga. Amyu hpe tsawra ai, anhte kawa la, dinghku hpe makawp ai, anhte kawa la, ang grin ai mungdan, ap nawng daw jau let, let hkrup ra ra, anhte gawgap ga. Lam shara magrau rang ai, marai hpring ai, atsam rawng ai kawa la, a mawng taw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng hte sa, teng ngan ai makam, lakam htawt hkru lam, myit mada ai Wunpawng mungdan, rawt malan ai anhte numsha teng ngan ai hte lawt lu hkra, hkawhkam tinang mungdan ahkaw ahkang hkam maga, awng padang jaw ai, Yehowa Karai, anhte a kamhpa shara rai nga. Hpyen masa mung masa, sut masa numsha la, nga bra madang hpaji ninggang sharawt shasaw ga, rawt malan nga ga, lam woi na ning shawng wa, rawt malan ai anhte kawa la, rawt malan ai anhte kawa la. Nam mali kata na anhte a shara, sin mak ai shara hta nhtoi mu lu na, rawt malan hkrum la, awng padang ninglaw, nnaw rawt wa ningnan ra lu na. Hpyen mase jahten ai buga ginra ni, lunghkrat ai myit re ni, anhte tsun n tsun, rai n mai sakse, labau myit nan rai, hkringtawng n di rawt wa malan ga. Nang ngai chying sai i, gwi ai i, amyu mungdan gaw gap na, machyi tsin-yam hkam ra na, numsha ni a shawng lam gaw, myit mada shara, myit mada shara, magrau rang ai, marai hpring ai, atsam rawng ai kawa la, a mawng taw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng de sa, teng ngan ai makam, lakam htawt hkrum la, myit mada ai Wunpawng. Ngut ai ten kaw hpring na hku di ga. Anhte mai nga de. Yat mai nga na. Hello, hello. Kai, hpang ai lam anhte bai hpang wa ga. Se ga baw manga de du sai. Kai rai sai, anhte mayat e tsun lai wa lam hta gaw, nambat langai daw hku na gaw, Karai Kasang hpe anhte mu mada lu ai lam gaw, shi a hpan hpajang tawn ai lam hku na, anhte mu lu ai. Lahkawng hku na gaw, masha langai hkrai a asak hkrung lam. Ndai masha langai hkrai a asak hkrung lam gaw, Karai Kasang hpe, Karai Kasang a hpung shingkang shadan lu ai zawn, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e jahpyak ai ni mung mai tai mat wa ai. Ndai Chyum laika kaw na anhte kasi yu la mai ai lam ni me anhte tsun sai. Rai nna, nambat masum gaw masha uhpung hku nna Karai Kasang nga nga lam hpe mu mada lu ai. Israela amyu hte Karai Kasang nga nga ai ngu hpe mungkan masha ni yawng chye mat ai. Dai hte maren, ya dai ni anhte kamsham ai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte mung Karai Kasang gaw rau nga nga ai. Dai hpe shadan shadawng na gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam re. Anhte hpe mu mada na masha ni Karai Kasang hpe mu mada lu na, ndai ahkyak ai. Mali, Madu Yesu Hkristu hku na anhte shadan shadawng ai lam ni galaw ai, ngu na tsun lai wa sai. Ya gaw manga, Chyoi pra ai Wenyi hku na shadan shadawng ai lam ni Karai Kasang galaw ai. Ndai manga, Chyoi pra ai Wenyi hku na anhte hpe shadan shadawng ya ai. Yoela laika daw ba 2:28 kaw e, ashan yawng a ntsa e nye a Wenyi ru jaw nna, ngu na tsun ai ndai ga sadi gaw, Kasa laika daw kaba 2, kaji 1 kaw na 4 gaw dik tup mat wa ai. Ndai Kasa laika daw kaba 1 hte 4 kaw yu ai shaloi e, shanhte Yerusalem mare kaw kasa ni hpawng na kyu hpyi nga ai re, ala taw nga ai, Chyoi pra ai Wenyi du wa na hpe ala taw ai. Ndai ten hta Chyoi pra ai Wenyi gaw nbung laru zawn, wan shinglet zawn du shang wa ai. Dai du wa shaloi she, masha ni Chyoi pra ai Wenyi hpring wa shaloi, ga amyu myu shaga wa ai, ngu na, ndai Chyum laika gaw tsun da ai re. Rai jang, ndai gaw ga amyu myu shaga ai gaw Chyoi pra ai Wenyi jaw sai. Chyoi pra ai Wenyi jaw hkrum ai shaloi, ndai masha ni gaw sakse hkam wa ai. Sakse hkam ai. Ndai gaw Chyoi pra ai Wenyi gaw kamsham ai ni hte rau shanu nga sai, ngu ai lam re. Ya ndai Kasa laika daw kaba 8 kaw gaw, Samari masha ni kaw Chyoi pra ai Wenyi du yu ai lam re. Ngu jang, Kasa laika daw kaba 10 kaw gaw, Petru ndai Yesu a lam sa tsun ai re. Korneli gaw Itali hpyen du re. Rai gaw, shi gaw Yuda ni a Karai Kasang kaw kyu hpyi ai, Yuda masha ni hpe karum shingtau ai, ndai zawn re lam ni a majaw, ndai shi hpe shingran jaw ai, shi hpe, ndai Petru hpe shaga la nna, shi a ga madat mu, ngu nna tsun ai shaloi e, ma lahkawng hpe shangun dat ai, Yopa mare. Yang gaw, ndai kaw na sa woi la rai nna she, ndai Petru gaw Korneli dum nta masha kaw e du wa ai. Shaloi e, dum nta masha ni hte jinghku jingyu ni yawng gaw Yesu a lam na la ai. Dai Yesu a lam na la ai ni yawng a ntsa kaw Chyoi pra ai Wenyi du yu ai hpe, Yuda masha ni mu ai. Ya ndai Korneli gaw maigan masha re ai. Dai majaw, Yuda masha ni chye na mat ai, Karai Kasang gaw Chyoi pra ai Wenyi maigan amyu ni hpe jaw ya ai ngu ai gaw, maigan amyu ni hpe Karai Kasang hkap la sai ngu hpe shanhte chye na ai. Mayat e, Yoela kaw tsun ai ashan yawng ngu ai gaw, Yuda masha ni a ntsa e mung, ndai maigan amyu masha ni a ntsa e mung, Karai Kasang gaw yawng hpe hkap la sai ngu ai lam hpe e shadan shadawng ai lam rai nga ai. Rai gaw, dai ni Chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau nga ai. Yesu Hkristu hpe anhte hkap la kamsham ai ni hte rau, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw rau asak hkrung nga ai re, rau shanu nga ai re. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi hte rau nga nga ai lam gaw, Yesu Hkristu hte rau nga nga ai lam rai sai. Yesu Hkristu hte rau nga nga ai lam gaw, Kawa Karai Kasang hte rau nga nga ai lam re ai. Ndai ni gaw, lam yan langai sha re ai. Dai majaw, Karai Kasang anhte hte rau nga nga ai lam, mungkan masha ni mu lu na matu, shadan shadawng ra ai, shi a ga madat na asak hkrung na, ndai ra ai. Shaloi ya anhte nkau mi lam chye yit ai. Chyoi pra ai Wenyi lu la jang, ga amyu myu shaga ra ai, ngu tsun nna she, ga amyu myu shaga shakut ai ni nga wa, hpa na shaga shakut a ta n yang he, Chyoi pra ai Wenyi gaw, shanhte hte rau, tinang hte rau nga ai ngu ai hpe, manang wa hpe shadawng mayu ai majaw, dai hku shakut wa ai. Ndai lam ni gaw, Chyum laika a sharin ai lam hte gaw nhtan shai ai. Ndai Chyum laika ngu ai gaw, anhte kamsham na matu, hkan nang hkan sa na matu, hkum tsup mat sai laika re. Yesu hpe kamsham ai ni, chyoi pra ai wenyi lu la ai ngu ai hpe ndai chyum ga gaw sakse hkam ai re ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe sakse kaga hkam n ra ai. Chyoi pra ai wenyi ngu ai Karai Kasang hte rau nga nga ai lam anhte hpe sakse madun n ra ai. Sakse naw madun ra jang, Chyum laika ndai n hkum tsup mat ai. Hpa majaw nga jang, nang hpe ngai hpe sakse naw madun ra ai majaw, sakse gaw Chyum laika e madun sai. Chyum laika gaw anhte a matu tsaw htum re ai. Dai majaw, ndai Chyum laika gaw anhte a matu tsaw htum laika, garai laika re ai majaw, ndai gaw sakse hkam ai gaw na matu, nye matu rai sai. Dai majaw, dai ni chyoi pra ai wenyi hte rau anhte gaw asak hkrung ai ni re. Chyum laika kaw yu ai shaloi e, ndai chyoi pra ai wenyi lu la ai, Kasa laika daw kaba 2 kaw gaw, nden ja ai myit hte Petru sakse rawt hkam ai, tara rawt hkaw ai, sakse hkam ai shaloi gaw gara hku byin wa ta nga jang e, shi tsun dat ai ga hpe na la ai ni, tinang a buga ga hku na la ma ai da. Ndai gaw, mungdan hkun 30 i, dai ten hta sa hpawng sa na ai ni, kadai mung gade ga hku na la ai da. Ndai gaw, hpa lam tsun nga ta nga jang e, ya myit e tsun yu ai, ga amyu myu ngu na tsun ai shaloi e, n chye na ai ga n re ai, chye na ai ga she re ai. Chye na ai ga mahtang, dai ni anhte gaw shaga ra ai. Ndai chye na ai ga hte sakse hkam ra ai, ndai she re ai. Dai majaw, ndai ya anhte nkau mi chyoi pra ai wenyi hte ga shaga ai, ga amyu myu shaga nga sharawng rai nna, ga shaga ai ni, ndai nkau mi gaw, dai hku shaga ai ga ni hpe e, ndai ya na recorder hte rim la ai. Rim la nna, ndai hpe kadai chye na ai, hkan hpaw madat shangun ai. Kadai n chye na, jahtum e htaw Afrika dan kaw nga ai, ndai labu pyi n bu ai ni e hpaw madan, hpaw dan jang mani wa ai da, chye na ai i nga chye na ai, hpa nga nga a ta? Karai Kasang hpe matsa nga ma ai da. Dai majaw gaw, n chye na ai hku brawp ai gaw hkrit ra dik ai re. N chye na ai hku tsun shaga nga ai gaw, Karai Kasang hpe matsa nga ai mare, jahpoi nga ai mare, shatan nga ai mare, n chye tsun ai. Dai majaw, chyoi pra ai wenyi gaw tinang a myit masin hpe hkang lu ai, ngu ai gaw, dai hpe ngu ai re, tinang a n-gup hpe hkang lu ai. Ndai gaw chyoi pra ai wenyi a chyeju re. Dai majaw, ndai gaw chyoi pra ai wenyi anhte hte rau nga ai, ngu ai shaloi gaw, anhte myit adum sha, akring sha rai nna, nga na, hkawm sa na, asak hkrung lam na, asak hkrung na, Madu Yesu a lam sakse hkam na, ndai lam ni gaw ahkyak ai lam kaba re ngu na, anhte kawa la ni hpe i, n-gun jaw tsun dan mayu ai i, ya, kanu num ni lagu madat ai nga gaw na la. Gai rai sai, ngut jang, ndai kaw e, kasa ni hku nna, kasa ni hku nna, Karai Kasang nga ai lam hpe shadan shadawng lai wa sai. Kasa ni chyoi pra ai wenyi a n-gun atsam lu la nna, mauhpa amu galaw ai. Ndai mauhpa amu ngu na tsun ai shaloi e, mi Yesu galaw wa ai lam ni, si ai ni hpe sharawt ai, hkanhte kasa ni galaw ai. ngut jang, machyi makaw ni hpe shamai ai, katsing si ai ni hpe sharawt ai, galaw ai ndai ni. Ndai hku mauhpa galaw ai shadan dan ai lam gaw, kasa ni hte Karai Kasang rau nga nga ai re ngu hpe Chyum laika tsun dan nga ai re. Kasa ni tsun nga ai Yesu Hkristu a lam gaw tengman ai lam re ngu hpe sakse tai ya na matu, sakse hkam ya ai lam hku nna ndai kasa ni mauhpa amu law law shapraw dan ai. Dai ni anhte ndai Chyum laika gaw sakse mu sai. Dai majaw gaw, kasa ni a prat na zawn dai ni anhte galaw n ra ai. Ndai zawn re lam ni anhte myit dum ra ai. Dai majaw, kasa ni hte Karai Kasang rau nga nga ai, dai ni anhte hte mung rau nga nga chyalu re. Ndai kasa ni hpe sakse madun ai lam gaw, anhte hte rau nga ai lam hpe sakse madun ai lam mung re. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu a matu kasa ni sakse hkam hpang ai re ai. Ndai hkam hpang ai jet ai mungga re ngu hpe Karai Kasang dazik dawk ya lam re, dazik dawk ai Chyum laika gaw ngut sai. Ndai ni hpe anhte chye na na ahkyak ai. Dai ngut jang, ya gaw anhte nambat sanit de sa wa ga. Nambat sanit gaw anhte abaw re ta nga jang e, ndai kaw na Karai Kasang nga nga ai lam gaw lam amyu law law hku na mu mada ai, rai timung, dai ni anhte ndai sharin hpawng a ga baw hku na lata da ai chyum ga hpe e mahta na sang lang ai lam hku na galaw na re. Rai jang, ya ndai kaw e ka da ai, i majan gasat ai lam hku na madun dan nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 21 kaji 31 gaw, hpyen gasat ai shani a matu gumra hkyen tawn timung, padang lam gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Ya ndai kaw e, anhte yu ai shaloi shinggyim masha ni gaw hpyen majan a matu kadai mung kadai grai hkyen chye, gade hkyen timung, padang lam gaw Karai Kasang, Karai Kasang dang shangun ai wa sha dang na re. Ndai hpe tsun ai. Dai majaw, tinang gara maga tsap ai, gara maga nga ai, ngu ai, ndai ni mung ahkyak wa ai ka rai nga ai. Ya ndai kaw e, Samuela laika kaw na anhte lam ni hpe yu yu ga. 1 Samuela laika daw kaba 17, kaji 30. Ndai daw kaba 17 hte gaw mahkra abaw lam tsun na ta nga jang e, Dawi hte Goliat a lam hpe tsun ai re. Ndai mamwi hpe kachyi mi tsun ga nga jang gaw, Dawi gaw, ndai Dawi gaw Shawlu hkawhkam tai ai kaw nna Karai Kasang shi hpe e jahkrat kau sai, shaga madat ai majaw, Dawi hpe namman chya da sai. Dai majaw gaw, Dawi gaw sagu rem ai wa, sagu rem re aten hta e ndai Hpilisti ni hte Israela masha ni majan gasat ai. Majan gasat ai shaloi, kahpu ni masum dai majan pa kaw sa lawm ai. Shi gaw shat sa, kawa he ma, o, nhpu ni shat kaw si na sai, shat sa sa su. Dai ten na ni gaw, nta na ni he shat shadu sa sam ma gaw. Rai gaw, shi gaw shat sa sa he re. Dai shat sa sa na sa shaloi he, kadum kahte nga na ai da. Hpa baw na ta nga jang he, Hpilisti ni gaw tsun ai, nanhte hte anhte majan kaba baw na gasat hkat jang, nanhte mung machyi, anhte mung machyi, nanhte mung si, anhte mung si rai gaw, akyu n nga ai. Anhte kaw na hpyen jau bu langai mi pru na, nanhte kaw na jau bu langai pru, dai yan gasat sum ai ni, anhte sum jang gaw, wa na, Hpilisti ni gaw, Nanhte sum jang gaw, anhte a mayam yam mai ai i, dai hku tsun hkat ai rai nga. Shaloi gaw, wora maga de na, Hpilisti maga de na hpyen jau bu gaw Goliat pru wa. Goliat gaw mana maka galu galang ngan re la wa pru wa. Shaloi he ndai Israela maga de na hpyen jau bu, gai kadai sa gasat na ngang gaw, kadai n gwi mat ai. Dai Dawi a kahpu ni mung n gwi law, Dawi e mu ai shaloi naw shachyut ai rai nga, hpa sa, hpa sa masha n ta, nang majan gasat hta sa yu mayu na. Yang she, kadai gasat n gwi ai nga, gasat n gwi jang gaw, hkawhkam wa mung ndai kumhpa chye tsaw wa hku rai nga, gai, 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 nanhte ya ndai Hpilisti la wa dang ai wa hpe gaw nye kasha hpe jaw sha na, hkawhkam kasha hpe jaw sha na hku he nang tsun ra sai hku rai nga. Shaloi he Dawi nang he abaw nga nga ta, abaw nga nga ma ta, nang he tsun dan ai, dan re, dan re, ngai gwi da ai nga. Kadai mung n gwi ai kaw, ngai gwi ai ngu ndai wa, kadai mung n sa gasat ai nga hta dawng gaw, langai mi sa gasat masu ai nga ndai wa gai ahkyak taw nga. Dai majaw gaw, Shawlu hkawhkam gaw, kai, kai, dai ma dai woi wa yu mi, shi man e gale wa, ya nang kadai, e, ngai nye wa dai wa re, ra wa re, ya kaning rai sa, ning ngu sa ngai, ya ting ngai ra wa dang da ai law, a rai sai, kadai n sa gasat na hta daw gaw, nang sa gasat na ngang mu rai sai le, kai, kai, hpyen hking, shi hpyen hking jahpun yang n dang ai da, ai raw kau. Yang gaw, ngai gaw sagu ni hpe rem ai shaloi, i, sagu ni hpe hpyen ai ni hpe gasat gala ai wa re, dai majaw ndai wa ai sha gaw, ngu na dai tsun ai. Dai shaloi e, shi gaw shi daw hkrawng ma hpai i, lam kaw sa wa, dai kaw lai sa wa gaw, lungdin manga ma lata la ai, shi lakli ma hpai rai nna sa wa, wora maga de na hpyen jau bu kaba wa gaw, nhtu hte ningri hte bat hpyen palawng mana ga hpun kau rai, majan kaw mana ga gasat na hku shareng sa wa, ndai maga de na pru wa wa gaw, hpa hpyen hking mung n hking, ma bai rai da. Sakpyi 17 ning dang ngang gaw, shabrang ma kasha ha wa mi he, pru wa na he, shingna bai hpai da. Dai majaw, wora wa grai n hkyi hkawn ai, nang ngai hpe gwi shadu ai i, ni grai pawt ai rai nga. Dai majaw Dawi gaw ndai gaw hpaw tsun ai nga jang, kadai mung dai wa a majaw myit hkum htum myit, na a mayam sa na, dai Hpilisti wa hpe gasat na we ai, Shawlu hpe dai tsun hkam la ai. Dai ngut jang e, shi Dawi gaw hpaw ni matut tsun ai nga jang, na a mayam wa nye wa a sagu ni hpe rem ai shaloi hkang-hkyi atsap sa nna, sagu hpung ni hpe sagu kasha la sha mat wa yang, ngai hkan shachyun nna sagu kasha ni hpe shi a n-gup kaw na shaw la we ai. Ngai e htim kawa jang, shi a mun hta magra shadang nna kayat sat kau we ai. Amai mai sha ngu tsun dan ai hku rai nga. Shaloi he hkawhkam wa, dai rai jang gaw sa yu. Hkang-hkyi hte tsap a lata na hkye la ai Yehowa, dai ni ndai Hpilisti wa a lata na ngai hpe hkye na re. Ndai gaw, Dawi a makam rai sai. Rai jang gaw, ya gaw, sa sa dat sai i. Dai majaw ndai gaw e, shanhte gasat poi byin wa ai. Ndai Hpilisti wa mung sa wa sai. Yang gaw, Hpilisti gaw Dawi hpe mu jang, grai n gawn n sawn rai taw nga ai da. Hpa majaw nga yang gaw, Dawi gaw hkum naw hkalung ai, myi man hkyeng ai da, le shala jang pyi ahkyeng rai wa baw i, ahpraw tsawm ai da. Hpilisti wa gaw, nang daw hkrawng hte ngai hpang de sa ai gaw, ngai gwi rai ni? Ngu nna tsun nna, tinang a hpara ni a amying gang na Dawi hpe dagam ai da. Sa rit, na a shan ntsa, ntsa malen u hte nam na rai mase ni hpe jaw kau we ga. Dawi mung, nang gaw ri nhtu hte ngai hpang hte sa ai. Ngai chyawm gaw, nang roi rip nga ai Israela hpyen laba ni a Karai Kasang, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa amying ningsang hte nang kaw sa ring nngai. Sa ai lam n bung ai, wora wa gaw ri nhtu kam nna sa ai. Dawi gaw Karai Kasang hpe kam nna, Karai Kasang a mying ningsang hte sa ai. Yehowa dai ni, nye a lata hta nang hpe ap nna, nang hpe ngai sat nhtawm, na a baw daw la na we ai. Shingdi Hpilisti laba ni a mang hpe ntsa malen u ni, namrai matse ni hpe, dai ni ngai jaw kau na we ai. Shaloi, Israela amyu hta Karai Kasang nga nga ai gaw, mungkan ga ting chye na mara ai. Ya ngai nang hpe gasat na, sat na, na baw htau na, na hkum hpe ntsa malen pyen ai u ni sha jang, mungkan masha ni yawng gaw, Karai Kasang gaw Israela hte rau nga ai ngu na chye na re, ngu na, ndau na sa gasat ai. Dai majaw, ndai gaw Dawi a makam, anhte ndai hpawng na ga baw gaw ndai rai sai. Dai ni, Israela hte Karai Kasang rau nga nga ngu hpe shadan na matu hpyen gasat ra ai. Dawi ndai n gasat yang, majan ngu gaw mi nang kaw tsun sai, padang lam gaw Yehowa kaw she re ai. Wora wa gade hkyen da timung, Dawi hkyen sa wa ai nlung tawng manga, dai pyi langai hta kabai bun ra lu, law law pyi n gap ra hku nga, dai langai hte wut ngut jang, baw htau, baw magra na hpai sharawt jang, Hpilisti ni dun tawm hprawng sai. Dai majaw, majan amu gaw Karai Kasang a amu she re, shinggyim masha amu n re. Majan n gasat jang gaw, Karai Kasang shari hpoi ai. Dai shani lama na, kadai mi n sa gasat yang gaw, Israela Karai Kasang gaw n pawk nna, Israela ni magrau n grang ai, nga na rai nga ai. Dai majaw, dai shani hta Dawi sa gasat ai gaw, Israela ni kam ai Karai Kasang grau ai majaw, hkik ai majaw, atsam jaw lu ai majaw, makawp ya lu ai majaw, padang jaw lu ai majaw, ngu nna, masha ni mu mada mat wa ai. Dai majaw, majan ngu ai gaw, gasat ang jang, gasat ra ai. Dai majaw, ndai kaw na majan gaw, gasat ra sai majan re ai. Ndai hku gasat dat ai majaw, majan a majaw Karai Kasang a shabyin ai gaw mauhpa, shabyin dat ai majaw, masha ni Karai Kasang hpe mu lu ai, Israela masha ni hpe hkungga mat wa ai. Ndai gaw, ndai dai ni anhte ga baw kaw na lam, mauhpa lam rai nga ai. Ndai gaw Karai Kasang nga nga ai lam hpe, mungkan masha ni yawng chye na matu, anhte galaw ai lam rai nga ai. Ya ndai gaw daw kaba 18, kaji 14 hkan e ma, ndai hkan e hti nna shaw da ai ni gaw nga sai i, rai jang anhte chye na hkawn hkrang la na matu gaw dai re ai. Majan ngu ai gaw shinggyim masha a gasat ra ai bungli rai timung, amu gaw Karai Kasang a amu re ai. Gasat ai shaloi Karai Kasang mahtang amu galaw ai. Dai majaw ndai daw kaba 18 kaji 14, Dawi gaw lam shagu hta hpaji byeng ya hte galaw wa ai rai nna, Yehowa shi hte rau rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai kaw e Dawi hte rau nga ai Karai Kasang gaw Israela hte rau nga ai Karai, marai langai hkrai hte shadan shadawng lu ai lam gaw uhpung uhpawng a matu ma rai mat wa ai. Wora ngam ai ni gaw n kamsham lu ai, atsam n rawng ai rai timung, Dawi gaw ndai lam hpe shi galaw lai wa ai ngu hpe tsun ai re ai. Dai majaw ndai hpawng na ga baw Esaia 61 gaw, rawt u, nhtoi tu u, na nhtoi tu ra ai. Ndai rawt na nhtoi tu ai ngu gaw mungga hkaw sha n re ai, majan ma lawm ai, hpa ma lawm ai hku rai nga, nhtoi tu ai ngu na shaloi gaw, Hpa majaw Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na matu, ndai shara gaw majan gasat ra ai majaw, majan gasat ra ai. Dai hte he, Karai Kasang a hpung shingkang hpe jahtoi dat lu ai, shadawng dat lu ai lam rai nga ai. Rai jang gaw, Karai Kasang a mungga hkaw tsun na shara mung shi mi nga ai, dai mung Karai Kasang a lam shadan shadawng ai. Rai tim, ndai ya Hpilisti hte Dawi na lam gaw majan rawt gasat ai hte shadawng ra ai lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng na matu gaw, Karai Kasang tinang hpe jaw da ai lit hpe, bungli hpe galaw chye na, rawt galaw gwi na, ndai ra ai hku re i. Ya ndai lam hpe sharin yu ai shaloi e, ya ngai, ya anhte Myen mung na mabyin ni hpe yu yang gaw, anhte rawt malan lan ai ni wa prat janat, hkyen hte hkyen ting kadai n sa gwi, ya, loi mare buga hkan e ramma ni, yet na Dawi zawn re ngai bawng re ni hte rawt kaman wa nga ai lu. Dai majaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu gaw, anhte ndai amu hpe galaw ra ai, tinang hpe ndai ahkying aten hpe yu na galaw mai ai bungli hpe galaw ra ai. Ya ndai gaw daw kaba 18, 28, 29 hpe ma, chyi mi hti mi wai. Shing rai, Yehowa Dawi hte rau nga ai mung Shawlu mu na chye wu ai. Shawlu a shayi sha Mihkala mung Dawi hpe tsawra wu ai. Dai re ai majaw, Shawlu Dawi hpe grau nna hkrit ai hte, shi hpe tutnawng e n dawng ai myit arawng nga ai. Ndai, mayat na Hpilisti la wa hpe dang kau jang he ndai, Yuda mare, ndai Yerusalem mare hkan na num ni gaw, Dawi ndai majan pa na wa ai shaloi, dai hpyen luksuk ni wa shaloi he, ndai hkap tau ai ni marawn ai. Ya anhte Myen mung kaw jahtam dai wa grai kung wa sai gaw, dai wa. Wa shaloi he hpaw marawn na ta nga jang he, Shawlu sat kau ai gaw 1000 da, Dawi sat kau ai gaw 10000 da, dai ngai a sa sat ai wa he 10000 ai ngu he jahtau ya sai gaw, shaloi he Shawlu na dat sai gaw, aru e, ngai gaw 1000 ha dang ai, ndai wa 10000, ndai wa ngai hta nkau n-gun ja sai, n jaw sai, ndai wa hpe shakrip ra sai, ngu hpang mat ai rai nga. Dai majaw mayat shi jaw sha na ngu ai jan hpe mung, kaga wa jaw kau ai. Dawi gaw, hkawhkam wa nang sadi n dung dai nga jang, nang hkawhkam wa mara tam ai ngu na mat di kau na matu rai nga. Shaloi she, Dawi mung hpa bai n ngu ya, dai kasha Mihkala mahtang bai ra bu jang he, kawa gaw, e, ya ngai sha hte mahkam galaw na naw shakyi kau n ga, Hpilisti ni hpyi matu sa gadoi wa mi, nang e jaw sha na, dai hku rai nga, tsun mayu ai gaw, ndai Dawi hte Karai Kasang nga mat ai majaw, Shawlu hkawhkam wa mi ting, shi hpe hkrit mat ai. Dai majaw, mayat e, ya tsun lai wa sai hte maren, anhte gaw Karai Kasang a maga nga na tsap na ahkyak ai. Kai rai jang, anhte matut na yu na i? Karai Kasang gaw labau gawng leng shachyai ya nga ai. Karai Kasang ladaw tawn da ai aten garai n du yang, byin tai awng dang lu ai n rai. Ladaw da ai aten e masha n jin yang, n rawt galaw yang mung, byin wa tai wa na n rai. Ladaw da ai nhtoi e amu galaw yang awng dang nna, Karai Kasang ahkrung nga ai hpe yawng chye lu na re. Ndai Israela masha ni a labau hta mung gawng leng gaw bai du wa wa ai. Ndai Egutu mung na shapraw la nna shaloi mung, aten garai n du yang gaw, ndai kaw e Mawshe shakut yu ai, dai npu na kaw ka da ai. Mawshe shi shakut yu ai. Rai timung, masha langai sha lu hkala nna hprawng mat ra ai, bawng tai mat wa shi. Bawng masha dai n rim ai majaw hprawng mat nna, hprawng hkawm ai masha tai ra mat ai. Rai timung, aten bai du ai shaloi gaw, shi bai du sa wa, Karai Kasang bai shangun nna sa galoi shaloi gaw, daw hkrawng kalang mi wut rai jang, mana ka nyam mat ai wa sha rai nga. Dai majaw gaw, dai zawn re bungli gaw, Karai Kasang galaw ai bungli, majan rai nga ai dai mung. Dai majaw gaw, ahkying aten du jang byin wa ai, lu pru wa ai shanhte, nawng hkyeng, aten du jang nawng hkyeng hpe Karai Kasang dumbrang kau ya, Karai Kasang mi dumbrang kau ya timung, ya chyang bai tam htim bang wa nga n lai jang, wora hkran e ngam nat na sha re, Egutu hkran e. Dai majaw shi gaw aten hpe manawt hte rai na galaw ra ai. Dai matut na yu ai shaloi e, Israela masha ni Hkanan mung de shang wa na, Karai Kasang ladaw da sai, shang manu, ya gaw. Shaloi Sina bum kaw tara wa la na shang na hkyen ai, kanyu 12 dat dat ai. Lamu ga kaja ai, naimam kaja ai, yawng hkrak ai. Marai 10 gaw anhte gasat yang n dang na re, marai 2 gaw gasat yang dang na re. Shawa masha gaw hpa baw madat ai nga jang e, dai marai 10 tsun shadam ai hpe mahtang na ra ai. Dai majaw anhte da ya, ningbaw ngai bai lata la rai nna, Egutu mung nhtang ga. Dai majaw gaw Karai Kasang gaw, nanhte hpe woi wa ai Egutu mung nhtang na matu n re ai. Egutu mung nhtang na ahkang ma ngai n jaw sai. Dai ni nanhte 40 a kanyu yu yang e, nanhte a myit hta makam masham gaw shang na n gwi ai, gasat n gwi ai, majan rawt n gwi ai majaw, 40 ning nam mali de hkawm ra ai, oda jahkrat kau ai. Dai majaw, Karai Kasang gasat shangun ai aten galoi re ai ngu hpe chye ra ai, gasat shangun ai shaloi gasat shang mat wa ra ai. Ndai shaloi Israela masha ni gasat shang mat wa jang, dai kaw ngut sai bungli gaw, rai timung, n gasat gwi ai majaw, 40 ning aten ren mat wa ai. 40 ning aten ren mat wa nna, Yawshu prat du ai shaloi e, bai wa gasat ai. Wa gasat ai shaloi, nambat langai majan rawt dat ai hte, Yawshu kadai hte hkrum a ta yang gaw, hpyen laba langai hte, hpyen bu langai hte hkrum ai ga. Yang gaw shi gaw san yu ai, nang gara maga na, anhte hpang maga na i, hpyen na maga na i, ngu jang he dai wa htai ai, ngai gaw da, Yehowa a hpyen laba up ai bu re da, du kaba re da. Dai nga jang he kalang ta Yawshu dai kaw hkungga nawng bang wa rai nga. Tsun mayu ai gaw, majan ngu na tsun ai shaloi, majan gasat sa wa shaloi, shinggyim masha gaw masha sha re ai. Rai timung, Karai Kasang gasat ai ngu ai gaw, ndai n mu lu ai mungkan hku na mahtang, Karai Kasang gaw yawng shajin kau ya ai re. Dai majaw, ya anhte lai wa sai ten hkan na majan hkan e majoi gap yang hkra nga, dai majoi gap yang hkra n re, Karai Kasang shading kau ya ya re re. Dai majaw gaw, Karai Kasang a lata e re, kadai hpe kaning di kau na Karai Kasang a lata e re. Dai majaw gaw, ndai hku na, Karai Kasang mahtang amu kaba galaw ai re ngu hpe sharin la ra ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham nna, Karai Kasang lata la ai amyu ni anhte tai sai, bai nhtang myit yu ra ai. Anhte hte Karai Kasang nga nga ai gaw, gade dan leng nga ai, sakse gade mu lu ai. Israela masha ni zawn zawn gade ram mauhpa madun dan timung, hkrit taw ai. Nawng hkyeng woi dumbrang mat wa ai, Egutu mung kaw na sin marang kaw hkye la ai, ana ahkya kaw hkye la, gade di tan ting Karai Kasang anhte hpe padang jaw na re ngu n kam lu ai majaw, Hkanan mung n lu shang ai re. Dai majaw, Karai Kasang nga nga ai, anhte hte rau nga ngu hpe kam nna, anhte atsawm sha rai nna, asak hkrung na i, hkawm sa na ndai grai ahkyak ai re. Karai Kasang e lakwan la ai, lahku la ai majaw, anhte n mat mat ai, mi tsun sai, mat mat na anhte kachyi sha ra ai. Bai prawn wa Karai Kasang anhte hpe n mat mat hkra lakwan la ai majaw, hkrung taw sha rai sai. Sasana sara ni myihtoi htoi da ai lam ni nga ai. Ya anhte sara kaba Hansen gaw, nanhte myit hkrum yang mungdan lu na re, ngai ya jang dai, ya ndai ngut jang dai, dai langai mi madun na. Ndai anhte KBC kawa la ni gaw, amyu a kawa, mungdan a kawa nga moi gaw dan nga ai. Ya gaw, amyu hte mungdan a kawa nga mat nga. Bung ai zawn gaw rai, rai nang e, ya hte ndai net kaw tam mayu ai. Amyu hte mungdan gaw gara hku shai ai, gara hku bung ai ngu hpe, yu maram re shaloi ya hte gaw atsawm hta mu la hku rai nga. Aw, anhte gaw hpabaw galaw pyi, anhte n chye galaw nga hka, ngu ai. Dai gaw, dai jang, ya ndai naw shangut nna, dai de bai sa wa ga. Rai jang, ya ndai kaw e, anhte sasana sara ni tsun da lam ni mung grai nga ai. KBC a 50 ning masing, ndai anhte a kaji kawa ni, jaw masat poi ngut ai hpang, jaw masat poi ngut ai hpang e, 1978, hpung shawa zuphpawng, mung shawa zuphpawng kaba bai galaw na matu ba mat ai. Dai majaw, kasa hpawng kaba hpe kata kaw galaw nna, ndai kata kaw nna, anhte Ehpesu 4:15 hpe la, 50 ning masing ngu na, 2027 du hkra sa wa na. Dai majaw, anhte a kaji kawa ni tsun nga ai 50 ning masing ya 27 shaloi hpung dim na, ya dai ning 21 rai sai, 6 ning sha ra sai, ndai hpung dim tsawm hkra kaning di na ngu pyi gaw, ya myit ra hku rai nga ai. Grai ahkyak sai anhte e. Ndai hpung dim tsawm wa hkra ya galaw ra nga ai. Shaloi ndai masing ndai ni gaw, dai ni anhte hpe pawn ba sharawt dat ai. Ya Myen mungdan kaw na hkalup hpung law law nga ai hta pyi gaw, grau nna anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung hpe sharawt kau dat ai gaw, ndai 50 ning masing a majaw re. Ndai kaw e hpabaw ni lawm a ta nga jang e, anhte da dai ni, hpung masha ni hpe sharin achyin ai sasana n-gun dat saga, ngu ai re. Hpung masha ni hpe n-gun dat saga, sharin achyin saga. Dai majaw sharin achyin ai ni grai galaw mat wa, hpung jawng grai galaw mat wa. Ya anhte KBC Hkristan hpaji ni pyi gaw, ya hte n rau n htau rai ndai gaw, i, sharin achyin ai hte seng ai hpe manu shadan ai lam rai nga. Buga hpung shagu anhte galaw mat wa. Ndai kaw e, hpung htinggaw 51 lapran rai jang, buga hpung langai hku tsap ga, ngu ai re ai. Ndai buga hpung langai kaw tsap ai gaw, hpung up langai, tara hkaw sara langai, tara hkaw sarama langai hte hpung tau kru ram hte woi na, hkak hkak rai hkra, tinang a buga hpung hpe shangang mat wa ga, ngu ai ndai re ai. Dai majaw, ndai hpe hkawn hkrang ai buga hpung ni gaw, buga hpung htingbran shapraw, shapraw, shapraw rai dan ai. Ndai htingbran pru mat wa ai buga hpung ni gaw ngang kang hkra, ngang kang hkra, ngang kang hkra rai gaw gap mat wa na, rawt mat wa ai. Ya ndai buga hpung kaba law na, woi hpawng de taw nga ni gaw, hpabaw byin ai nga jang, shakut ai ni ha shakut na, o, abyam mat ai ni sumpum sumpam dan rai mat wa. Rai jang gaw, ndai anhte 50 ning ga baw a masing gaw n hkan ai ka ma rai nga ndai ni gaw, ndai hku tai. Dai majaw, ndai 50 ning ga baw hku na anhte sa wa ai masing kaw na, htinggaw 100 grup yin hta buga hpung langai hku sa mat wa ai rai yang, dai ni anhte 50 ning ga baw hku na anhte galaw sa wa yang, ndai hta grau naw kagat na, nkau buga ni n kagat mat ma ai. Ngut jang e, buga hpung hpe madung dat ai hpungwoi ladat, hpungwoi hkrang de sa ga, ngu ai re. Dai majaw, dai ni anhte buga hpung, ya ngai gaw ndai mayat na lam hpe tsun ai shaloi e, tsawmra mi hpung a lam hpe ma maram mat wa ai. Rai nme, ndai buga hpung hpe nbung, anhte gaw npawt tawn ai majaw, KBC gaw dai ni htam shi masing ngu na hpe galaw dat ai rai timung, buga hpung gaw malawng maga buga sasana galaw ra ai, ngu na, percentage law dik gaw buga hpung gaw re. Ndai mayan de she anhte KBC hte ginwang a matu galaw ai re. Dai majaw, buga hpung gaw sasana galaw ra ai, hpung masha ni hpe sharin achyin ra ai, shakung ra ai, hpung masha ni kung jang he anhte kung ai, greng ai, ndai hku tai wa na re, ngu na galaw shakut ai lam ni re. Ngut jang e, Chyum jawng shagreng ga, ngu ai majaw ya, Chyum jawng hpe shagreng mat wa lam ni. Hpung jawng shagreng ga, nga majaw ya, hpung jawng gaw greng mat wa ma sai e, nkau mi hpung jawng pyi gaw gap hkra re. Ya ndai hpung jawng ndai ni gaw ngai yu yang hpang e anhte hpaji jawng e, di gale wa mai nga. Ngut jang e, kaga ni gaw hkum dingnum n galaw ai. Ya ndai 50 ning ga baw gaw hkum dingnum bawng ring sasana lawm ai. Anhte gaw myit masin, hkumhkrang, ngut jang e, makam masham hte htunghking, hpaji, sut masa, yawng bawng ring ra ai, ngu na ndai gaw 50 ning masing a ga baw kata gaw woi galaw ai. Dai majaw ya anhte grai pyi hpang hkrat ai hku rai nga, KBC gaw kung mani hpaw ai pyi gaw sut shanan nga, tsam re langai mi de le majaw ga law ai, ga law na, chyu wa wa rai nga. Ndai hku, ja gumhpraw hte seng na atsawm sha sharin nna, lam woi mat wa de gaw n sa rai na she, ja gumhpraw hte seng jang, anhte sara ni jahten ai tai ai, nanhte sara ni dai gumhpraw hkum myit mu, nga pyik rap di kau, re baw ni e, buga hpung hkan e galaw shajat nga na n woi galaw baw re ni hkrak gaw, ja gumhpraw a lam ni hpe atsawm hpa chyum mungga masa hte jasan rai na, shi a gumhpraw ni e kaning di na ngu na atsawm woi galu kaba ra re she, anhte n kung ai ga, ya dai de sa wa ra. Dai majaw ya KBC gaw tsi rung galaw wa ai, shamai shatsai ngu na buga shagu hte tsi gawk hpaw, nang gaw hkum dingnum sasana asi, ndai 50 ning a masing kata kaw na lam ni rai nga ai. Dai majaw ya anhte htam shi masing zawn re ni galaw wa lam ni mahkra mung ndai kaw lawm ai re i. Dai majaw ndai hku na anhte galaw sa wa ai lam gaw, anhte awng dang wa ai lam gaw, Karai Kasang anhte hte rau nga nna, byin nga ai lam sha re. Dai majaw masha ni law law a man e sakse tai wa na matu re. Ngut jang, 2012 kaw na kyu hpyi ai. Ya shaning 10 ning du jang, grai laklai mat ai lu. Ngai gaw pa kajawng a, ndai daram lawan hkra Karai Kasang bungli galaw mat wa wa, moi na hpyi yang gaw, moi na mi hte galai mat na, ya anhte 10 ning pyi e n hpring ya, 9 ning ngang grai laklai sai, ndai 10 ning hpring yang gaw laklai mat na re. Ya ndai kawa la ni a makam myit sat sat manga zawn re ai ni mung, anhte hpe pawn ba ai, anhte shawng lam de Karai Kasang anhte hpe lahku ai, ngu ai hpe shadan shadawng na matu, anhte nan myit dum nna, ndai hku asak hkrung na matu rai nga ai. Dai rai jang gaw, ya, ndai gaw chyum ga langai lahkawng hte ndai lakjet hpe hpungdim da rai nna, ya langai mi, kachyi mi, 4000 e nhtu gaw, n re e hpawn wa. amyu hte gaw gap ai, mungdan hpe gaw gap ai hpe, manit manga ram tsun re na, jahkring na. Malahki 1:11. Kaning rai nme law, nye a amying ningsang gaw jan tu maga kaw na jan shang maga du hkra, maigan amyu ni hta galu kaba nga ai majaw, nye a amying matu shara shagu hta manam pyaw ai baw hte san seng ai shagu hkungga hpe nat nawng ya na mara ai, nga na zaw nawng zaw wa up ai Yehowa tsun ai. Ngai ndai Chyum laika hti yung, anhte amyu sha ni hpe mung Karai Kasang gaw jan tu kaw na jan shang du hkra agat da sai ga rai nga, ya nang sharin hpawng lawm myit, nkau mi gaw nsin kaw na lawm, nkau mi gaw nhtoi kaw na lawm i, re hku hpe rai nga lu. Karai Kasang a amying ningsang hta ya na zawn hpawng de nna, Karai Kasang hpe jawm shakawn ai, manam pyaw ai ngu gaw dai rai nga, Karai Kasang hpe shagrau ai, Karai Kasang hpe hkungga ai, ndai lam byin wa ai ngu ai gaw, ndai Chyum ga ni anhte a ntsa gaw dik nga ai lam re. Yawhan 14:26. Nye Wa e nye a amying hte shangun dat ai wa ngu ai Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng nanhte hpe shadum jahprang na ra ai. Dai ni, Chyoi pra ai Wenyi ngu ai sara kaba gaw, anhte hpe lam magup hta sharin achyin ya ai, shachye shajang ya ai, anhte hpe shadum jahprang na woi nga ai re i, ndai hpe anhte kamsham nna, anhte atsawm let na hkawm sa ga, ngu na i, ndai gakjep hpe e hpungdim ai hku rai sai ya, ngai lam langai mi matut nna, nanhte kahpu kawa ni hpe garan kachyan mayu ai lam nga ai. Hkri mi na lang la yaw sha di. Hka ngai ra ngai naw sa ta gawng nga. Dai rai sai, anhte ndai gaw, dai rai sai, ndai gaw, amyu hte mungdan, English hku gaw nation and state, state ngu gaw shanhte mungdan hpe tsun ai re. Nation ngu jang gaw amyu hpe tsun ai re. Ngai gaw moi gaw nation ngu gaw mungdan mung shadu hpa shadu rai na, kayau kaya ngu di da kar nga, dai hte n chye na hkraw ai. Rai gaw, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ya shai hkat ai lam, mungdan, ndai hpe gaw state, United States of America nga gaw i, shi gaw state. Ngut jang e amyu, nation. Dai jang he ndai gaw gap ai shaloi e shai ai lam kaba nga ai da. Langai gaw hpaw ta nga jang he, mungdan ngu ai langai mi gaw sa wa shaloi e, ndai lami kaba mali gaw n lawm n mai re da, ndai hkum tsup ra ai da. Langai, masha jahpan, lamu ga jarik masat da ra ai, territory, shi a gade ngu ai gaiwang nga ra, mungdan langai gaw. Dai ngut jang he, up hkang ai mungdu nga ra, governance, mung up asuya nga ra. mali, daru magam ahkaw ahkang nga ra ai. Daru magam ahkaw ahkang nga ra ai. Ndai mali hkum tsup jang she mungdan ngu ai, state ngu ai byin ai da. Ndai lam yan mali kaw na langai ngai ra rawng mat sai kaw na gaw mungdan ngu na n lu tsun sai, n jet mat sai. Dai majaw, ndai lam mali hte gaw lawm nan lawm ra ai. Ya wora de ndai n rai mat nga i? Sorry. Rai sai i. Dai rai sai. Mungdan, dai gaw myit e tsun sai i, lam yan mali re, ndai hpe chyi mi naw kaba, n mai kaba sai i. Ndai hku gaw n mai kaba masai i. Dai jang gaw, ashe hku naw di wa dai i ga. Mai kaba na hku he galaw ra na dai i. Nanhte myi grai machyi na nga. Ndai wa ndai taw nga. N re wa sa galaw taw nga. Ndai lam rai na su. Mu ai law i, dai ram nang gaw. Kachyi mi ra kaba de ya ga ngu na law laika si de kachyi taw na. Let's say. Yang 40 htu jang bai tawn kau da re. Ndai ram yang. Rai sai i, dai ram nga yang, dai rai sai. Mungdan ngu ai ya, kalang lang anhte gaw mungdan gaw gap ai law, hpa law, nya law nga tsun rai nngai. Mungdan gaw gap yang gaw, ndai lakap kaba mali ra ai ra, masha jahpan ra ai, lamu ga jarik masat da ai nga ra ai, shi a boundary, territory, ngut jang e, up hkang du, asuya, ndai abaw ngu na i, governance, ngu jang e, daru magam ahkang aya, sovereignty ngu ai, ndai nga ra. Ndai lam yan mali n hpring jang, mungdan mung n mai tsun ai. Amyu bai rai sa i nga jang gaw, amyu gaw da, amyu ngu ai gaw, myit kraw lawang hkam sha ai lam hte kahkyin gumdin ai masha wuhpung re da. Myit hkrum nga na jawm hpawng jawm de nga shanhte a abaw ni bung ra dat yang, ginra bung ai, ginru ginsa bung ai, makam bung ai, ngut jang labau rum ai, ngut jang htunghking bung ai, mung masa myit jasat bung ai lam ni gaw, amyu langai gaw gap ai lam hpe karum ya nga ai. Amyu langai ngu na sa wa shaloi gaw, ndai zawn re ai bung ai masha ndai ni a myit jasat ndai wa grai ahkyak ai da, ndai hte gaw gap ai re da. Rai nna, ya langai bai. Lahkawng ngu na hta gaw, mungdan hpe gaw gap ai shaloi da, mungdan ngu ai gaw mung masa uhpung uhpawng re da. Dai majaw gaw, mung masha ni a shim lam hte e ra kadawn ai lam kaba ni hpe jahkum tsup ya ra, mungdan ngu na byin sai kaw na gaw, shinggyim masha ni a mu lu ai manawt yu ra ai, teng ai mabyin hpe tara shang shabyin ya ra ai, shi gaw upade pyu ya ra ai. Mungdan ngu byin jang gaw, tengman ai lam hte mung masha ni a shim lam, mung masha ni a ra kadawn ai lam kaba ni hpe jahkum tsup ya ra ai. Ngut jang e, amyu ngu ai bai rai jang gaw, wenyi lam ndai hkam sha ai, myit masin kraw kata hta tinang ni hkam sha nga ai, myit masa lam ni hta e myit hkrum kahkyin gumdin nga ai uhpung re ai. Dai majaw gaw, masha ni a ra kaji lam ni hpe shingtau jaw ai. Mungdan byin jang gaw, shi gaw ra kaba hpe galaw ya ra ai. Amyu hku na anhte hpawng de jang gaw, anhte kaji ai lam ni hpe anhte gaw galaw ya ra ai. Masum, mungdan ngu na byin wa shaloi gaw, lamu ga jarik hte hkrak madu da lu ra ai. Mungdan langai gaw, shi madu da ai mu lu ai hkrak nga ra ai. Dai majaw, dai ni anhte mungdan nga yang, gara hte ngu na, dai n lu masat yang n re ai, atsawm sha masat lu ra ai, ndai hte re i, anhte dum nta rang gaw, wa nhpan kum da hte bung ai, ndai hte ni re ngu kum da lu jang she, dai hpe mungdan ngu na masat ai. Ngut jang he, amyu bai rai sa i nga jang gaw, lamu ga jarik madin n nga ai. Shi gaw amyu hpe gaw gap sa wa gaw, Myen mung kaw n mai, Gala mung kaw n mai, htau Mawa mung de mung mai, America kaw mung mai, shi gaw jarik n nga ai hta amyu hpe mai gaw gap ai. Dai majaw ya ndai Miwa mungdan zawn re ai masha ni gaw, mayat anhte ningbaw wa tsun ai hta, shi galoi ma tsun tsun re ga langai mi nga, dai gaw anhte shinggyim masha hku na ha pra jang ngut sai gaw, amyu n tai ra ai. N re ai. Mungdan n lu ting amyu tai ra ai shi gaw. Masha ni Miwa zawn re mungdan kaba ni pyi gaw, mungdan lu tim amyu tai na matu he, gara kaw du tim tayuk tan nga gaw. Masha ni gaw sa lup mat na matu kadai n shakut ai. Tinang a amyu ngu hpe mungdan lu ai ni pyi gaw gaw gap ai re. Dai majaw gaw ndai shi gaw lamu ga jarik n nga ai ngu ai gaw, Gala mung kaw masam ai gaw gap ai, anhte Mawa amyu ni. I, shi mungdan gaw n re ai rai tim, amyu hku na sam ai gaw gap mat wa. Dai majaw ya dai ni anhte mung, mungdan anhte re ngu na n nga ai, rai tim, amyu gaw gap ai re anhte. Lamu ga jarik n nga ai. Ya anhte maigan de ginwang mali du hkra, mungdan mana maka de nga mat wa ngu gaw, amyu gaw gap ai re. Dai majaw, nawku hpung hta Karai Kasang anhte hpe woi lam hta, Ngai gaw hpung gaw sasana sha re ngu myit ai wa hpe, ya ndai hpe sa yu jang he, amyu gaw gap ai lam kaba mung galaw taw nga he re, ndai. Dai majaw, ndai kaw e ya ga shadawn hku na shi ndai kaw tsun da ai. Ga shadawn 1948 garai n du yang, Ju masha ni gaw amyu langai hku nna nga ma ai. Israela amyu masha ni, ndai Babilon kaw bawng dung mat wa shani kaw na gaw, Israel mungdan ngu ai n nga mat ai. Mi tsun ai mungdan shamat kau ai. Rai timung, amyu langai hku na gaw mungkan ga e pra nga tik tik, pra nga tik tik, amyu langai hku na nga ma ai. Rai timung, shanhte madu ai lamu ga jarit hkrak n lu mat ai dai shaloi e. Dai n lu mat ai majaw gaw, ndai Israel mungdan ngu ai n nga mat ai, mat mat ai. Rai tim, Israel amyu gaw n mat ai. 1948 a hpang e, shanhte a lamu ga jarit masat da lu ai hte, myit tsang ai lam n nga ai sha, Israel mungdan hpe gaw gap la lu ma ai. 1948 kaw rai jang he, ndai hte anhte a mungdan ngu na shaloi she mungdan tai wa ai. Nga ai gaw mungkan ting kaw nga ai, rai timung, mungdan masat la ai gaw ndai hku re ai. Dai majaw gaw, mungdan ngu ai gaw lamu ga jarit hkrak nga ai, amyu ngu ai gaw lamu ga jarit n nga, mungkan ting mai gaw gap sa wa ai. Rai sai, mali, mungdan langai a daru magam ahkang aya gaw ahkyak dik ai lamyi laman kaba re. Ndai daru magam ngu ai n nga jang, ya anhte Myen mung, ya anhte shakut nga ai dai rai nga ai, ya anhte hpyen dap kaw na tsun nga ai, အချုပ်အခြာအာဏာတည်တံ့ခိုင်မြဲရေး nga i, ဒုတာဝန် အရေးသုံးပါး, dai kaw nambat langai, အချုပ်အခြာအာဏာတည်တံ့ခိုင်မြဲရေး. Dai အချုပ်အခြာအာဏာ ngu ai n nga jang gaw, mungdan n rai mat ai. Dai majaw, ngai gaw ndai gaw အချုပ်အခြာအာဏာ hpe daru magam ahkang aya ngu na i, ndai hku di da. Daru magam ahkang aya gaw, dai mungdan hta n nga n mai re. Mungdan a wenyi mung re. Dai daru magam n nga ai hte mungdan n nga sai. Daru magam ahkang aya n lu yang, mungdan nga ai lam mat mat sai. Daru magam ahkang aya nga ai gaw, kaga uhpung hte shai ai lam rai nga ai. Amyu langai ngu ai kaw gaw, daru magam ahkang aya n ra ai. Amyu langai gaw gap ai shaloi n nga n mai re lam gaw, dai amyu sha ni tinang a nga sa maka htunghking ningli, myit hkrum kahkyin gumdin myit n-gun kaba rawng nga ra ai. Amyu gaw gap jang dai sha ra, mungdan gaw gap jang daru magam ahkang aya ra. Dai majaw ya anhte kun dinghku hku nga jang gaw, dinghku ni mahkra Karai Kasang hpajang da gaw yawng daru magam ahkang aya nga ai hpe re. Nye nta gaw kadai nanhte n mai sa she she, na nta gaw ngai n mai sa she, shi daru magam ngu gaw dai re. Rai timung, uhpung kaba hku na gaw ndai nga ra ai. Ya shi ndai kaw e, anhte chye na hkra ga shadawn hku na shi sang lang dan ai gaw, ga shadawn 1947 garai n du yang, India mung gaw amyu langai hku na nga ai, mungdan langai hku n nga ai. Hpa majaw nga yang gaw, ndai British ni up da ai aten re ai majaw, 1947 a hpang India gaw mungdan byin wa sai. Hpa majaw nga yang, British ni a up hkang ai lam dawm mat ai, Inglik ni a up hkang ai daru magam dawm kau nna, shanhte tinang a tinang daru magam ahkang aya lu wa ai shaloi she, India mungdan ngu ai bai byin wa ai. Bai nna, mungdan langai gaw daru magam ahkang aya hte kaga mungdan langai ngai a jum tek da ai kaw nna shanglawt lu ai lam rai ra ai. Dai majaw, mungdan ngu ai shaloi amyu hte daru magam ahkang aya pawng da ai hpe ngu ai re. 14 du wa nga ai. Manga, mungdan gaw lamu ga ginra masat da ai kata kaw sha nga ai. Mungdan jarit gaw kaba yang kaba na, kaji yang kaji na rai timung, madu la ai, shai wa yang shuk shanut ai ni galoi mung nga ai. Anhte mungdan ndai hte re nga, n re ndai hte re nga jang, galaw hkat wa ra sai. Galoi mung shuk shanut ai lam nga. Amyu gaw mungdan hta grau kadam lata ai. Amyu gaw bung ai uhpung uhpawng kaw npawt gawde da ai, ru sai bung ai labau lasang bung ai, htunglai maka bung ai lam, hkam sha myit masa bung ai lam, amyu gaw gap ai lam gaw lamu ga jarit masat da ai n nga ai, mungdan a shinggan du hkra gaw gap mai ai. Ga shadawn, France gaw, ndai, Belgium, dai gaw ndai hti na she mau hku nga, Belgium mung France amyu sha re, rai tim shanhte mungdan hpe dai hku gaw gap mat wa. Switzerland hte Italy gaw amyu langai gaw mungdan law law mung mai gaw gap nga ai. Amyu langai gaw mungdan shara shagu, amyu langai hku na mai gaw gap ai. Ya, ndai gaw ngai bai myit lu ai shaloi gaw, Mawa mungdan. Dai Mawa gaw, Hong Kong mung Mawa mungdan tai, Taiwan mung Mawa mungdan tai, Singapore mung Mawa amyu sha ni a mungdan rai nga. Dai zawn zawn e na, amyu langai gaw mungdan kaga ga ma de nga. Sam ni hpe anhte n ndai ni ngu ai, Sam mung n loi re. Yudia ngu mung Sam sha re, Cambodia ngu mung Sam sha re, Lahu ngu mung Sam sha re. Yu, anhte nang dem Sam naw nga lu. Rai gaw, mungdan pyi gaw naw, amyu langai gaw, mungdan law law ma, mai gaw gap ai zawn, i, dai amyu ni gaw, kaga kaw mung naw, mai pra mai gaw gap ai lam ni mu lu ai. Gara de wa lai mat wa ta e. 46. Mungdan langai hta amyu baw hpan law law hte mai gaw gap da ai. Anhte Myen mungdan zawn re gaw, amyu baw hpan law law hte gaw gap taw, i, rawng taw nga mungdan rai nga. Ga shadawn ndai gaw, nambat langai mungkan majan garai n du yang, Austria hte Hungary gaw mungdan langai hku na, mungdan langai kaw sha, i, n bung ai amyu hpan lahkawng rawng ai da. Dai majan ngut ai hpang gaw, ndai lahkawng byin mat wa. Ya anhte mung ndai Myen mung na ya na manawt hta hkan jang gaw, gade pyi byin wa na kun n chye sai law. Mungdan, amyu gaw mungdan hta grau ngang grin ai. Mungdan ngu gaw mai mat mat ai, amyu ngu gaw n mai shamat kau ai. Daru magam ahkang aya hkrat sum mat ai shaloi, mungdan gaw htum mat ai, si mat ai, amyu gaw grin nga lu ai. Amyu gaw daru magam ahkang aya n lu timung, hkrung grin nga lu ai. Ga shadawn. Nambat lahkawng mungkan majan ngut ai shaloi, Germany hte Japan gaw majan sum mat ai majaw, shan a daru magam ahkang aya shamat kau ai hte, shinggan nna shan hpe jum tek kau ai lam nga ai. Anhte she Germany, sinpraw Germany, sinna Germany ngu na lahkawng brang rai mat ai. Amyu langai mi gaw mungdan lahkawng dai hku na, shinggan kaw na jum tek kau ai. Mungdan ngu ai madang kaw na hkrat mat ai, rai timung, amyu hku na matut nga nga ma ai. Shanhte a myit masin gaw langai sha hku sha amyit nga ai re ai majaw gaw, hpang e shanhte a daru magam ahkang aya bai angwi lu la wa shaloi, daru magam lu ai shanglawt mungdan langai hku bai tai mat wa ai. Ndai gaw shanhte a myit masin gaw anhte langai sha re ai ngu ai, ndai myit wa rawng taw jang, kahkyin gumdin mat ai. Dai ngut nna, dai gaw gaw jahtum rai sai. Gaw matsat mungdan hte amyu, mungdan langai hpe gaw gyin ai gaw, dai amyu sha ni a galai shai wa, rawt jat wa ai a mahtai re. Mungdan langai gaw dai amyu sha ni a myit kraw kata gaw shakut shaja ai myit masin hte gaw gyin da ai re. Mungdan ngu gaw dai hku byin wa ai. Mungdan langai shangai wa na matu mu lu ai ahkyak lami hpe chye galaw na gaw ahkyak madu rai nga ai. Ya anhte myit masin kraw kata hta amyu kaba, amyu langai mi gaw mungdan hpe gaw gyin na myit rawng jang, dai yawng myit makun jang byin wa ai. Ga shadawn nambat lahkawng mungkan majan hpang e Germany mung gaw, n re, wora mayat na gaw Japan hte Germany a lam re. Shan gaw daru magam hkrat sum mat ai, bai lu la ai shaloi mungdan bai tai mat wa. Ya na gaw, mungkan a majan hpang Germany mungdan gaw sinpraw sinna ngu na mungdan lahkawng garan mat ai. Rai tim, dai amyu masha ni a myit kraw kata hta rawng ai gaw, amyu langai hku sha rawng nga ai majaw, 90 ning October hta mungdan langai hku bai byin mat wa ai. Dai amyu masha ni a myit n-gun ndai grai ahkyak ai. 1947 hta Pakistan gaw India kaw na garan pru wa ai mungdan rai nga ai. Amyu sha ni a kahkyin gumdin ai lam a majaw, angwi byin pru wa sai. Mungdan masha ni alak mi shakut shaja n ra ai. Ndai ni a myit masin kaw dai rawng nga jang byin mat wa ai lam re. Dai ngut jang, ndai jahtum na jaw gaw, anhte mungdan byin mat ai hte, shai ai lam hpa baw naw nga ai nga jang, mungdan nga jang gaw balik nga ai. Ndai balik ni gaw, ndai n madat mara ai ni hpe i, dam jaw, hpa jaw rai sharin shaga ai lam ni, mungdan hpe makawp maga ai lam balik ni galaw ai. Rai timung, amyu hpe makawp maga na gaw balik n ra ai. I, anhte a myit masin kraw kata hta, anhte a akyang lailen hte gaw gap mat wa ai gaw re ngu. Dai majaw ya dai ni n-gun jaw mayu ai lam gaw, anhte dai ni ndai hku rai nna, nawku hpung hta Karai Kasang hpe tsawra nna sasana bungli galaw ai lam gaw Karai Kasang a matsan dum ai, Karai Kasang anhte hpe amyu gaw gap shangun ai lam kaba hpe anhte galaw ai re. Dai majaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte chye na rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe amyu masha ni hku na mung, mungdan hku na mung, i, shadan shadawng sa wa lu hkra, anhte myit masin ahkyak ai, ndai myit masin hta anhte atsawm sha rai na gaw gap ra ai, anhte a myit masin hta gaw gap jang, anhte a akyang lailen ni gaw gap ra ai, i, rai nna anhte ndai hku rai nna galaw galu kaba sa wa ra ai. Shaloi gaw, Karai Kasang nga ai lam hpe anhte shadan shadawng lu ai ni tai na re, ngu nna, lakjet hpe nang kaw hpungdim da sai hku re. Grai 4000 htu sai gaw i, hpring yu saga le. Kaw shanu shingbyi nga ai, KBC a kawa la ni, ga magam dap kaw na woi awn ai, shim tsun lang na, la shawa sharin hpawng hta e rau sha hkrum zup lu ai, grai kabu sai le. Ya dai na hte daw ngu na ahkying ten hta rai timung, anhte a tsawra hkungga ai sara kaba, Rev. Sheila Ja kaw nna rai timung, Karai Kasang nga nga ai gaw mungkan ting chye u ga ngu ai ga baw hpe mahta nna, ga baw kaji sanit bai shawk hkra rai na anhte hpe sharin ya sai re. Sara kaba hpe mung, grai chyeju dum ai lam hpe e shawng tsun yu ai re law. Anhte KBC Shingwang ting kaw shanu shingbyi nga ai kawa la ni yawng a malai, sara kaba hpe mung anhte gumhpraw gumhpa hte e hkyen lajang tawn da ai lam nga ai. Sara kaba kaw na anhte hkyen lajang tawn da ai gumhpa hpe mung chyeju hte hkap la ya rit, ndai gumhpraw gumhpa marang e sara kaba grau nna daw jau ai magam bungli hta matu ga i, anhte yawng dung nga shara kaw na. Ai, chyeju kaba dik sai. Ya anhte dai ni na lamang gaw ndai ram mi rai sai re. Rai timung, dai na de na daw, 6000 hte 8000 laman hta e anhte laksan lamang law nga ai, ndai lamang mahten hte seng nna, anhte tsawra hkungga ai, anhte KBC lam magam dap a hpa-awn kaw nna, shana ra ai lam ni hpe e, bai shana ya na re. Ai, chyeju kaba sai, ya dai ni mung, n-gun nye lu re, shang kau ya nga ai, KBC shingwang hkying hta nga ai, kawa la ni hpe chyeju dum ai, hpawt ni mung, ya na tawng e n-gun nye lu re na shang kau ga, ngu na mung, htet mayu hku re. Ya anhte dai na 6000 kaw na, laksan lamang nga na re, hkrai hkrak ai lam rai sai. Dai na 6000 kaw bai hkrum ga.